ali chinsemo chia matunwa nabasabira mo dutegerere buya kiro monta oni amanganaye na nditokore judgment erengia. Thank you so much. All right, asante sana abaheshimiwa baito asengencho yogo tumanyanga inwembarabi ande nabontagete nchakere ko rugaiga ingoko akidai kaibere ekiyogo kikunyara kubako gototebinga na seki orochenga nayo isaine kobomorai gosomwe omo MCS ward ya Gesima gono mheshimiwa se totebingo na seki orochenga se senero isaine kora Gesima nje ondo chenga ninche ngisaine kora Gesima ikiagera Gesima yito ya chandikire bana ba minto ba kodi tichikuru obale gisiko bana banyaruka obale isiko nche mbwato mupango bwa bana ba banyaruka na bana bamura ikiagera no echigasinchiyo bagotenga gasinchiyo injira neroro facilitation era korwe obeka omuntu obeka match no endo chegari origie etangi obeka bana bamura babekere machine go sabichigari ekinege ntokera baletere chibesa barupara ali babakona kumerana n'ebintu bitagwenereti abana banyaruka nabarabu bali isiko aboko ligino eno mungi naboro kigoso omuntu aboro kinga kietukie kominwa ekere bayororie mine tuki kominwa banja komina abantu ekitukia ekiagera abangino batakire ko ba smart nabo mwana omunyaruko musinini igatakire abe very smart nabagakambaro bali baikire myaka 70 years plus bali batara aibwa chibesa cha serikali ekorwa nabarabuto babwatie bakonywe nabali bagotire mono tonyare ko barigerie nyombe korunga nyumba ya wase iyi nyumba ya wase babe bakorera kurume ekiagera serikali nabeko bakonya na into nabato ko bakonya nabantu bali barabe bagokore gasime gabo naboko nyabako ninta bagakabuchinchara ine employment era bororo na macha bangina baito bachire roche bakabarosire amacha ale bigoro bieito ga asinyire kubekwa sako begocha macha gale bigoro goraria ya le mitukale angire go ikemechi ekina kinaro linga abantu baminto go bachandegete esinginjo ya mache chipara makoria gacha ale bobe ekiagero monta akorwara no ene pigipigi yasinyigo swaime baptebanga gakimobereke gokobereko murwaire endo koguno murwaire yobono kwaretire muchando kakie kina kingo chikorana range wodi tege chandegete insakobo omu MC ororo nabongo kwanye binte byonsi nakwana na inde nyasambu atisie na ndo abantu baminto bambu atisponsi igongo change Gesima yitebe tofauti. Asante sana chidaiga chao chiarire togenda ase Zakari mbuyamono nande mbuyamono abantu baminto ba Gesima oyo Zakari na chete skuru nasomete Kenya Polytechnic agakora ekosi yogoro ku business management igobono iga no muntu bwe biashara na wada chinjira chinyinge chira konye abantu babo kokonyeka through ase biashara bono komura nchole inche buna bogonko koba MCA ya ino inkigo senda abakonye egentege tangani abana ba minto au bale chintakana abangina baito barababuraka boigona abantu bonse bibare inidi nchebogonko nimbakonye ngiako era natebera chintakana omoralia Zak kwanyoranga entakana igako ewe pasari ya shiringi chiri fubere ojo otabwatingina otabwatise bono pasari style teyera mokonye kwamanya konyoranga omwana oyo nande next year ngote bigwarereta your papers nande ochekwewe pasali egentonda akole chintakana automatically igobawa swase system from form 1 to form 4 omwana oyo igakwewe pasali yaye egento kende gya kabere abangina baminto korwe bigoro igoro bachandikire na bashonekira amagorabo kubwatikana mbabwati mache amache narabeire the problem y'abantu ba Gesima ward gakikumura nchole nchibugonko amache nimbabekire na tutabeka chinsemo chionsi igotura begete correction point asara beange na asabantu bakora kibako bucha egento kyomo elio. Asante sana mheshimiwa mbiamono togenda ase mheshimiwa Nyakebande ete nande ombwatebuya inki orochenga nayo isaine gose nase kyotage tocho Gesima biamono muralia nande biamono asaba bintu mwagire gototegerera igonde tegotebanga
nabondo chenga nabongi saine ngora ya ward ya Gesima egente getanga ninkeringa igonde tayare sana kukuna magima y'abantu kujakera abana bake abasae abantu b'emyaka ya igatwa n'abagotu wetera ase chinjera kiri turarore turakora ase ebinyoro byaitu egere tubakune egente getangani igoto tete gosiria obotaka bwarorekanire gatigati yaitu obotaka amburi kubanya ng'oyo nomoke gose oyo nomonene gose oyo nomogotu egento ntagete gokora egente getangani kabisa etogotete gokora ento ng'a economic empowerment torenta chi project ase ebinyoro byaitu biranyare goikera abantu baito kero oyo manya ribaga gokora nderi twegende ritonyore eng'eria toirere abana baite esukuru na tokore ebinto binde egento kenene narorire kebwato obokongu buna togona gokora chikampeni chiaito amache nabwato obokongu ase ebinyoro byaitu na ebikipara na chirochio nchibwato obokongu noe chiarosetiwe chiamache achiaroire nchitakeire chirosi buya na chipasari chiesukuru ebino ebinto twarore byo abana inchi baito bagisima babwate inche egento ngo chigokora niki igonda akora oburayi obogwetera ase enchera ya public participation nimbarente mwenzi ase oburayi bwane nare nimba omwasi okugocha esimore gekogereka onda arente ebinto kurunyamira bigokora egasi Gesima ward nimbeke chikamati chigotenera chipara chigotenera amache nechipasari pamoja nemiradi yeturanya tokubeka buna for example nje nichite skuru someta mangana agriculture egento turakore tutete gokora mangana agriculture gekoro nere pakipon yobona bwito bwense yetu ya asante sana mheshimiwa Nyakibande kugenda ase Lucy madam Lucy niko bwate chitaye kaibere totebingo na seki Lucy na isaine inje Lucy narore kobanga ningi saine ekiagera obonchoreri imboga neiria ase ward ya Gesima kurugesana iboretwe bagakambanya na uboka bale abarayi na uboka bako babarayi aba MCA aba MPs kogendera bono ndoche ngobo onchoreri bonyare korokana ase ward ya Gesima mnancho mongena nyare kubarera kiagera mongena nero musingi nero omongena nero musingi we family na inde nintu tomanyete ngai abana bakurwa sengenje toko tomata sabangina abana bakurwa igogo ikabwe chandere buna ryogo chandera ryogo swai ogoswa labor ward watebanga bono kufa na kupona umwana oyo goikache asokache senseye olebuya otabwati kasorende yonse achichole moyo boni igera ondie Gesima igongo batebi monchole buna njomongena ekiagera ninche ngonyara nyale gocharia abasae ndigereria abangina na barabu betwekira mache mono abangina tubarelete women empowerment banyale mbanya kuligereria ngano obolemi bwe kwenda gotore chae basoke tolenta abali bamanyete ababwato obumanyi bebiasara banyale kubegeria tubaye chibese cha uwezo fund monchitabwati interest uwezo fund ekero kwa imokire 1,100 aso mwaka igokora na 1,100 ngoko ikanchali abangina abekiagera na bwendagera na bakorenda abagaka na bakora kiregento chitaye sunde byatonyalire gega Gesima ward tombeke mulika mwizi none kero monto kwanyoli tokona kogugo kobokerera kiagera chipara chabere chimbe na bakonyole getongo gwateriri kwabune kiro kugoro egari nga yegwetera ne mbura getwete umanye gokerwa lendo munyakigunya gitari na endege ntokinde kyo moelio king moko ngari bageri nchiko bomurayo ino nigongo beka enyagitari yabangina bago chikonyolera abana asante sana mheshimiwa togende aso mheshimiwa Maroko nigo bwata chidaye kaibere eriyo totebinga Maroko kwabeira ase kerogeke gochakero mwaka 2017 andake nkieke watigareti orochenga nande Maroko tano tena mbiya mono muraria ebinto natigareti gekogera ngoteba ngandagete tano tena nchakirororo niringana jagete chi project ikia abaminto babere bagukwana mubwekano n'ikipara bakwana bwatari kondo buyega ronyare ko bagukwana sikali ngoteba nga gekogera ngoteba nga tano tena nseguchakira nsemo y'ikipara kipara chieito echichia igoretwe korone gache myaka eri ebere ntwati gokora kende chicheti kobe kwa morom asengenye chipara echi chitabege to morom entagete ngirane nje maite chipara ichire
ngende njibe komoro munkure kogera corona nja interviewete naji go complete chipare chu egere chiere nkoira na sense moye chisukuru cheito njiro jibwate challenges jibwate birasi bya ICD bitari ko environment yengia sabana bito bagosomera esukuru ya monke buku ne yende nyanta nare kugani ngangirane njikorora chisukuru echo kinyore birasi bya ICD ebire cyane chisukuru echo ne chisukuru chini ina nense moya yenye kinyakitari ekinyakitari cheito ise kurigeria karona soetaime nyakitari yeito ya Gesima oyarenge health center ayo promotiri ya beire sub county hospital despite challenges yebwate have tried na nabekire a 50 per minute ekwagachwa ejuwa community abantu bako badmitted during my tenure na rwanire nyakitari eyo nebwate egento kurukanga theater ego operate bon despite challenges chiro ngwa admit na baminto ere supposed to be addressed nelinga obokoreri borororo mbobwatu botutukana sengenjo twate staff ebwate issues lakini facilities inchiro tatigeta keire eba addressed nga etagete obokoreri gas especially kuruse executive tutwara abantu bari serious egendo kende na akorororo on time the stand by generator nero etarengo ego provide asengenje etieteroro ngoruse nyagitari asinyagitari jeito gende diamoni ninyagajete egendo korukunga staff house na kambini chigwa accommodate abantu baito tutware 24 hours of asante sana mheshimiwa ngoto tabiora ayande egora chinsa na watu abaka chinsa sa kama nare gusaba senjira maskani ne issue ye pasali ya bere mona nege ndoke kuna ukwani mune propaganda chiskuru chibese njije chiskuru the only thing abayibuli baganda chiskuru boya malisti korwa chibese chitomire chiskuru chonse. Okay, asante sana togenda so mheshimiwa Bivon chida ikobwa tanibero onyara ko bakoko totebinga na seki engakeye Bivon natakeri kogamba biamono muralia za kisengencheli baga nambeyemo inche ase program yane ingo chigo cha ka project osego kora chi project cha getwe no mo MC umutanga nibwe wodi ya Gesima echo ekaro mheshimiwa mokaya so etobisi achagete chi project chinya akeba chirchintanga ni cha getukuru 2013 project ya nengo chikokora for the first 2 years munango office no kora hakikisha nga chi project chonse pi cha Gesima chiri cha getwe kuru 2013 chianyorere chibese chiere elindeto chake chi project chinya for example bono iga etobwate chinyagitari chire ni complete nyagitari bino yumwishimo kwana yali amoni eko igurule mase wiki nyagitari ya kambini eko igurule mase wiki esengencho yubutenelio bobe usobotaliye butarigo ikeke wango inche enia yane inkora kishanga na chakire chi project ye chonsi chiere in the first 2 years office namba ibere ntubwate challenges as a distribution ikimwishimo kwa propaganda ekene ngelinga ki abayibole balema na wanafunzi batotegerete bese chinjira industry school ninchigo hakikishanga inche uno montomoke ninkorobo bagyo bya ase chibese chigo cha church basari chigo cha secret ward ya Gesima ne chikonyora chibese chiabya namba 3 namangana ye amasomo ICD sengencho inerega sio MCA egentongora hakikishanga ibirasi byonse bibiri bya ICD bwento kwagachwa byatumikire raw materials chikuru Gesima tubwata mataboli ya Gesima tubwate labor ere loko gozboni ngoko nyari krasi ekwagacho Gesima lakini umonta kurusia mataboli kurukekano urusie contractor kuruna ema wawa ocha kolega sinka iko ni ntumeke innovation na kutumika raw materials sile locally available wakishanga na rosile birasio wegento kende ngo chikokore karongo service no wakishanga na atumikire my professional background ya information technology elinde kutumika innovation kwa abasaeli baga beruanere aso kutumika innovation na ko enyora libaga lyo kwenyora kipato esenge nchekoro bwate innovation yeroro onyora access to internet abantu bakole meremo elinde asante sana mheshimiwa Bivon togenda se mheshimiwa Lydia kidai kana ni bero bwate totebingo na seki Lydia. Yes, na inche tigangiriri bageli asenjera ya bene mono nsaba abantu bamintu bagesima ward engima asebaika tigamba sabe kura na endenta iteko bairesa na seki babwenete konchora buno mongina osibuno mwana youth ngende mbakorere gase se county yetu ya Nyamira nambe yemo nimbwata agenda chiane chirinkonya ekero na aligeretie munande iga mlanet na aligeretie structures chetu che county na cheta se county ya Nyamira ekiagera na nyorobo kongu sana ekerongo chenka there is nothing that is going on
watu wako tu lakini hakuna maendeleo inaendelea. Wono ngateba na kitigange ndendo lenganyi problem were kiagera bara into what. Ekero na ikaria eventually I have all the budgeting. Everything that we are given in Gesima ward is not utilized. Like for example, nkwaye gutore budget. Buna bone para nera ali tusumbwete korunya Kongo ya cha company ya sokalio siago yagende sani. Eto ile budget 4 million. Ukienda pale ni nyasi tu. Egento kende. Amangana ye chinyagitali. Nchebuno mheshimiwa Lydia nimbwate my own structures na kingo cha gokora. Ncherate yo murayo itu litotegemete ara totebinga otemire. Ebe senkuru ewere na hende ngochere. Nga yego chiasirire kiagera nyagitali te yo Gesima ward ekine level te kina. Onye te kine tie level in service delivery itari kende. Nyagitali te yebwate no ne gilofwe yemo ekugorusitiringi ibere. I don't know nga yega kine te wechia. Number 2, chi dispensary chi tonchiroro. Chi ko budgeting each and every financial year and MCA itu abwenete kwenda gototitea echinyole allocation. They get allocation. But then I don't know where those allocations go. I want to go to the county, bring each and every resource. Chire county chibwenete kwa abantu baitu ba Gesima banyole. Namba ibere, namba isatu. Aba na youth baitu. Sorry. Asante sana. Okay. Kida kachia uchiarire. Gatogenda somo mheshimiwa Abdi. Karibu sana. Totebingo na seki na ubwenete Gesima. Thank you. Samarieta na nkuru mwanene Geoffrey. Abdi neli ngao. Ndiri gotumika ile nickname. Yes, lakini naliwanto merete. Thank you. Okay. Bono nchebuna Abdi no atokoriye kiroge kyo tutatole tuburai isaba ntabake. Ekogera togo kina boniga guchimuto iganto twale de visit yuburai. Uburai butakire guchaka bono iga uiga to segu kurunsa. Kogera kurunsa iga burai butabeti asaba saete konyarekana. Igento kende SH project ntubwate igento gekuru ku value addition. Onye ko bwate gosine chingeni chikogende chiro kuno mongina. Toko ende chiro bwani chingeni oirana na chiro chimogoroba gosochioni esiringi onye kware koni isiringi 10. Lakini nase kioro chenga onene nero isaine ekirugu Gesima. Aseboniga nchino monton somete. Imanyete nga chisemina kichibwana to korukuru ECD. Na omwalimu tarusiko yekwere ndi itege ward okuli kwa ECD. That's what we need. Na ande twagachira abana baito ebirasi birebija. Na mangana ya health care devolved umugambi buna Abdi mbwenete ntare n'abantu aseshidere nenjembe bond kurunkaga uchiese county komo chando obere buno yo abanyagitari gali nyuma no ene shide taraboro wonda ende informed metenga kende nkiyo kende tanyagitari ali tali ekero mo chando obere nari ngomanya noro ntegete ko ba close n'abantu manyenkirense nchikokorera abantu uchigorali nike kenawo taichi project munankaga igamangana y'obulemi omwe musiyengo bare involved egento kigeko ende chiro buna chingeni value addition neta keire bune fridge chingeni kiawo chikitiatigara tali gogo tukutanka igota keiro chitigari obeke fridge tokorigeria chiro chibusongoni tali gogo tukutera buna chinsundo cha bande babegete chi fish pond kuikatorige value addition asa abantu bakoire bintebe nigento kende ndaito kwanera na mangana chisemi tali sidioka ntubwate chisemboniga amangana buna ya chira technology ya kwanerwa ICT tigatoligia center ya ICT esomo ICT esomo na kwenda access internet andaka abana baito bamanye ko bate computer ekimanye tenga abande baito na kitu takiri tubura iboche saba ntabake bakakamba mayitima na technology. Asante sana. Kirokenda sobwango nse yeda ekeyemo ndirinto igwana nganko binchiri gwakwa bigato igwane amachikari twetiri tangani ntwatebanga wakanko biti koyo abayigo kwoga tikoyo tigatobuga ati amachike agera tonyara ko batoko genderera asenkirengi yo mwancho motegerere toko ko kiraye mase yemo korwase Riverbank Resort aiga masobeti asetori n'abayishimiwa bari bakorigiye kirogo kya Gesima ward go ngira nasore sese aseda ekayemo ntagete otebi abategereri naboyigo abantu abakirega iga abakiye kura ba Gesima emeremo yo mu MCNL ya se county mbiamono emeremo yo mu MCA no gutenenera ward na korora magendera tororo na korete bintu biri byamba biri serikali ekoreta
ona kuru chibesa chiria mbaye chibesa chiri chiatomirwe choro ochi distribute une wenerete ngonya chi location chire isato make sure nga kire location yanyore chibesa chiaye na kire location yatwaria magenderaya wena mariogo aya atokire kiaero muchanda ndo tubwato monene CMC chichigo chato nyarire ne chirocho umuchando tubwato monene nuringa no motara doteyo muchando dotebye emirimo yo MCA emirimo yo MCA nere inateba emirimo yo MCA nere inateba batari no kurenda award mwe chibese chato muchichi serikali chato mugocha se award achi distribute equally ngonya chire location totebe ngonya chire location isa inye ameke sure nga kere location yanyore chibese chabo ne chi project chire location. All right, na boigo na inde na mangano mle chi asante sana mheshimiwa togenda ase Zakari ribori totebingo emeremo yo mo MCA nereriye ase county bia mono morali omo MCA is a servant ne servant yeye igaro motomwa gose representative as a county assembly ingigeko era nato mugochi county assembly. One thing ngire amaramiko ya wananchi from the ground gochiase parliament area Nyamira egento kende no koleta the resources chirichire Nyamira gocha as a community. So Gesima is a community. The more mogo I'm going there, collect the resources back to my people. Biamono. All right, togenda se omheshimiwa Nyakebande iboli ndiririye daikana yemo biamono egasi yo mheshimiwa no koba engasi y'abantu be ward ya Gesima na gochia se county assembly ya Nyamira igonga ago mheshimiwa agotumuna abantu be ward ya Gesima abo gulia magania bonsi pi aya ira se county assembly ya kwane ruaroro ekera kwane ruaroro amachibu ali atokire na ndabaira ndi gochia se ward ya Gesima egento gia kabere no korenta enibo elie ward abantu ba Gesima bairwe kurwa se county government ya Nyamira ayerenta ayibagira abantu aba bayakolere emirimo naenda make sure nga enibe yakolerwe gas naenda yabageirwe biamono. All right, togenda se mheshimiwa Lucy edaikana yemo libori ndiririya egasi yo MCA nigale buna omotomwa w'abantu ba award gochase county assembly omotomwa oyo iga amararamika ino amaitaje ino okogania kwa ino inche bono nigo nchendange mono MCA garange mono kurwa sabantu oira amararamika ino ase county assembly ase parliament ye county igo nainde kubogoria chibese chire chikole ntu chire county chiri chitunge tie ward igango chingo barentera na ama yonsi ali agotoka se county chibese chiri muna chigocha nchiretwe asemore ikiagera ino mweka mukonyara kugenda kwerigeria nje bono igondo motomwa nainde a servant biamono. All right, ngenda so mheshimiwa Mukaya kwabeira ase county ase miaka 5 lakini andake totebingo emeremo yo mo MCA ase county nereriye daikana yemo mbiamono egasi yo mo MCA jire point isato point nambe yemo is representation wakirisha abantu baria oko gambera kuira mararamika abo kurigeria ebintu byabo byachani ruboronge ali se assembly na county government point yende yo mo MCA kurigeria is to legislate orosia machiko akogabani awo kore ebintu bitakeire kubwatekana nerichiko kwa apply the document kire isato, that is the constitution, the finance tokorokanga a finance act oikoye bwati na county government act ochi apply egere obeke bintu borongo ikyomo elio is to oversight korigeri koranga keregento ngechiete boronge buneta keiri
ase enjerere enyenge ase ogokwana ebinto nabio bio mu MC atakeira akore onande na kebeka ase engenjo Okay. munu oria tokwegubwe kenyamorero Asante. oreta ase kebusi. Asante sana. Togende ase Bivon. Nkiomanyete emirimo yo mu MC ase county. Daikane yemo. chipoint ekyo nabakira isato nambeye mono gukora egento giruka oversight kurigiriria ebintu biri by'abananchi buna bire elinde wakishinga byabire muna bitakere koba namba ibere no gukora egento giruka legislation yani korosia bylaws usama chiko aliako govern usakorendo komenya kwa bananchi unabono kurwase ward ya Gesima naboranyore mbale bamigire negento gete mangana yechiro na gento kende abo kumukia mangana aya onyaira se bunge nke Nyamira uno mo MCA onyakolere arosigulichi ko dikropwe bylaw ase county assembly egento kende gero kunga representation yani ko imukia maoni usama lalamishi ya bananchi kurunka na konyaira ase county assembly elinda ayanda enda ase county executive ikora uno mo governor ayanda aru ase mo speaker elinda anyara ko bagakuhira ni gugocha na machibu akonye abananchi balia okuwakilisha abachigasi ekirego. Alright, asante sana. Togenda ase Didia iboli ndiririri edaikane yemo bwate. Emirimo yo mu MCA, I think mu MCA nere the youngest leader in the country. Nere okobe daraja between the people and the government, the whole government, that is apart from the administration part of the government. Amangana political functions cho mu MCA igakwa ende county kwanza represent his people or her people. Abantu mpaka netie na barabo batuara mangana abo bagutuma omonto obo oli omoke anyara goika ase serikali ye county usasuka ase serikali ya kitaifa. Egasiende yo mu MCA no ko registrate korosia machiko. Amachiko igoko yarosi according needs cy'abantu bawo. Kwa ya ire county kwa beka bill if you are not able kwa bolinga kyogo konyo orosti bill elinda abantu ba ibintu bagutomete bakonyeke egento kene no oversight budget usibesiri chikoletu ase ward ya usase county ngima kwa oversight ngambu yechira located you have gotten the best share una yatakeire mbia mwana. Asante sana mheshimiwa. Togenda ase mheshimiwa Geoffrey Monene iboli ndiririri edaikane yemo egasi omu MCA buna maete ne linkage igere bond gatiyo muntu olensa gebirero birensa obire county oika omanye ngikegendrete nsa elinde no korosia machiko legislation intakire ntokega ali moino machiko ga korosigu enchembe part of it ekia gatatu no kobe oversight oversight no muntu kumanyanga ebeseri yarweta ali moino ngakia tumeka nyibwata bwati igandi linki keroro gya korekanire indenya yabaire bobe na inchenga akigekuro yahinere Gesima tyo mu MCA. Thank you. Alright, asante sana. Ande wano ni gwanta geteto chakera abu koirana tigo tigarane ri konde rio Geoffrey engaki yamaga twatwarire kitamubere koru to chaka kiserikali chege nkago sina chyo kiserikali chechi county ase twabwate omweshimiwa Nyameino entunde ntangani ne yakabere mweshimiwa Maruko osoiroro andake ebintu mbire bakorire gati kabere gaiga kendo kiekoroche nga tigekoriri buya ande naboroche nga ngenchonere kyare gote gokorwa okwaroranga nobwate ngenchogo chikogekora buya kegima ande ngendo kiekoroche gyasaretibwe bona higa tigancha kere sama gosale ali agera tena into tukuboli na turabange gatukuboli no kwemurunga ntubwate nga bintu mbikoliruye igentege tangani awarding of tenders kire kutubwate award geiga abantu abakwa okore byasara tenderpreneurs ototekire tukiniramo une yamate ali award era kine oikamo ababami ntu abayete gasi mbari ko consider abantu abanka abakora byasara ekende amangana yokorike gasi employment koto kiniramo and we are tax collectors igantu tokurusigwe bango keroko ena ne gasi gaiga okoriko montebo mwalimu OECD osoma onterebo oli okokoendi wakanu ne county uiko consider omuntu we locality amangana yonsi nababwate tamagosa yonsi ne kitutokereta ekende bunanje sinkorwere parateyo utakana inchelo sie pare liero chekaine gochiari ne yende sinkwanda gochibwa mate bwane uikandiye kerogeke ende tonguseramo ne kende youth empowerment
na mangana sports banta abonsi ipinti na nya korondo ukwanira mangana sports no nyendimo aba bonsi babiri una baliga na mokombera kirori aina ara mangana alete to kwimurunga nigatiga iga na abangi na rena botukurigereria na kibako be empowered tindo chonde na arega igoko bareta amokoto na kuigwe birero ebinde mbire ogosoka isiko wakora yorokende bono ng'akiogo chikwemba wabangi na bantu geto kogoteba mochando watwane richibugo chimotwe number 1 yabangi na buna nakwana gaiga ngochakera umongi na buno webwe chiro ntware value addition ebintu buna chingeni ntware fridge onye chingeni chomongi na chiatigara nongo chibeka gali fridge mambi nchigeri chiro onye nkero kachionigwe egi yakabere una abangi na wateba amangana yechi salon nabongo ligerio mongi no raro sie tukibuya mbeka abandoro abayegerie gasi na inde moment equipment nindubune soft loan ye enge grant iga bangiraniriya basiriye igoro na inde segundo kabere. Okay togende ase mheshimiwa Lydia magoso kia ya kwabeire go korora ase kitamwe chibere ichibukyo bwate go chimotuga nchebuno mongina ligo solitangani na rocha somo MCA utanganite oyu igorete county government ya Nyamira urwa se ward ye umo MCA uri na chite se ward yani ase county agatware gento gekorukwa obonyomba akaimoka agakorega kulingana bona amanyeta abantu. That is the time employment ya lego koleka ase county ya lenge igoro akamanya gutwale lineage towards some people. I want to tell them oboraibuane intaite ko boleta Gesima equitably asikiro monto uri boire Gesima usoro momenyi ororo obwate rights chia echo ko menyororo na konyora services yatakiri omo MCA itu kabere ere tima itiento ndakwani. Number 1 omo MCA itu at least ga kino ga koliana niwa nkoye gwale something small aletera abantu ekigetanya kororekana. For example chipara cheito yani no ene litukelimo into chipara cheite chigo tichu nebi ebi butorekia bya mastoboli. I have never seen in any county egento bunekia korekana. So ntaete gochicha ngende na inche ndwanire ward yane ndete bintu biri buna bitakire na inche ndete biragita nona abana mbabirora barorenga kibiragita bya county bikolema. Number 2 omoyo MCA olegeti tamaiti kurwanira abantu baye iga kugenda ali kere problem yatokeire oso agotetea abarayi bali abanene abwenete kubolia maswali tali kugenda ababuli maswali gosalete motioning akiga bana oyo ngotokolera ali bube otorete ire gasiembe tali gukora buna toko mutebe tali kugenda ko represent his people was oversight what is going on in the county na ende gento kenda akolire no ene erekera gwa ward passaries iga kuimo kwa ward passaries kulingana buna amanyeta abantu. I have never seen asomo omorai na interact n'iki county chinyinge na nyakora asomorai yagwe kolera kiregentu ine problem wero bono iga. I'll work with the people in distributed duties na liga asira gusweli nde togendre mutubune wodi ya Gesima. All right tigatoire nase omweshimiwa mukaya sengencho nga amangana rutirwa asore nga chibasari nkware go dispute equally amangana echipara na rutukorwa se omo Mosque Geoffrey inkyo tebya abantu ande boigo ne gateba nga tari kwegera abantu baye ali ase county emasoni nata to mweshimiwa mbiyamono njakere liswa nambe yemo indi kwegerera abantu bane be ward ya Gesima barayi abanyone litukelimo ekore assembly eli nebwate public gallery mbana gocha baikaransa ororo barorengi mukaya ukwana nana kya bekali kondo igoro buya mbana gocha ase public gallery baikaranso bamanyo no ni public gallery na kya kororekana egere bamanyenga ukwana ndo stindi ukwana. If there is a person otenenire se assembly good event abantu ba Gesima na abeire ngokwana yani no bari muri radio moko ngokwana kerenga kise radio etoke minto etoke negesa etoke nkisi FM na abeire ngokwana na ande mbwatire chi clip chiro nda pisa ndiko jasimole igoro yebinto nkwanirete se assembly good event abantu bana eke bago kwana na sengi chikoro kende ba piretinga igaba kwane ke gosenkembo tiri konda abona nitura igwane igaba kwane ke gosenkembo ate egere banyore sibagwetera eke bagotarera nemete bagotarera onyo muntu karo kwana in that assembly and I am saying without any contradiction maite go kwana sasawa and na advent ya abantu bana
igoro ye chipara chiba ukwana na eresa kanu nataka ukwana corona anja jete miaka ebere tindi gokana chipara nchirona igorete abantu mbaroche biragita ba ukwana egento getara korekana no kugireti chipara echo na kuchibeka morom part of ye chipara echo nchirigirete chikanyito morom embure gache gatwa one time omorom nore goraria asakorokwa liakoro goraria omorom nore oyo orengo mbari komukwana morom uyo rueto ntoma tusokorete gento kiki asochiete to odi bagore gwendo kobe kusipara njo morom nore nganyete bunango je kwira no obisi ndi gukora nyone wiki jake kobe komoro barabu bawo je kanda koriye ebiragita nje maete sibire ebiragita nje maete sibire naende nyasa ganja bunango je kwira na muinelia konyo ndigankoro murari ga ikora na takodo temberani ngende gento kende kirigi yakwane runga na beire ntari kuika abantu banange obo maene pi inche mbwate gari kumurungaru ere n'abantu bane ngokorere gasi nyerwete nkorusiri resources cyane mu buko gokonya abantu ngayiga igankarare kuruso mwana nje na ubarare ekora njanyu ari bagite egwodi mbama cyo ne robebese robere pero kende chipara nchirikie chikwaro siriagara ogwe ogwe koko intage tonge ata imwisaine ingere sonye gego chikorete problem na ande muri kinsi ngocha ke pare ya masayam ekerona ajete o maene mboringa chipara nchiarengo cheigure tunu mweshimiwa nyamini and let us appreciate gento monta akori project ejimo kwana to chake pare ya masaya ande muri to chake pare ya mo ekorwe nchoro egende nyabios erunyabios egende geta e pare na enyorete ere military girated ngabeka morom ngabeka makarabati ngabeka netaraje kwambuka lya magara ina mbeya namba ibere ngachanga nyore pare tete buo ekoruri tongo egotirimboka gende seito yamboka gende sani ena enyorete terigirated terikore erikendere ina toto mes nkayebeka omorom egento kerororo ka kutokwende wanjira ne mbura ya tuete ka kinje mukayo maruku tingo genda njigo tanga amaje taeta na bantu baito baretira mari banjira ekarusi omorom lakini chipara nimbege to omorom ande no bago etabonu buna bacha no baete pare yu bachaga all right e pare ngankoro murali egekogera e pare yemo etete bu mweshimiwa tusinyaine na abande ekorwa asakorokwa nyamakoro teskuru ya tirimbuka yagenda yajikoruka yabwata koru asakoroku onyarangi yagenda yajikoruka bwonyunga na igora kabeko morom obonto botigarete omurari na bunta gete kogenda kokora esemiake yetano inje maite 70 bitigarete abamba manyeti a 70 bitigarete inje maite na gekora ndende jikokora yotogenda so mweshimiwa Bivon amari gangore pare ya konyagocha paranere yatigare yemo ngonya koira ne riore buna konyagocha pare ya Bivon nera ni maite na bwate riborio mweshimiwa Lucy na bwate ebako kwana ali ba wakyusiri kwanya koira ne pare ya ndoma ne pare ruete asakoro kwesani ya ete korukoro rio siago ase Bivon yago eta moro serti ngabeka bako moro okay Bivon twachira asore mechando kiye kwaro rire totegera nabantu baminto. Yes, abantu bagisima please. Tomo toba time please ba erese. Mechando kiye kwaro rirandake. Mechando kiye kwaro rirandake asechi tamwe chibere. Orochenga ande machibu kyo bwata bukimotuga iga. Nchena teba unango office once tariki 10 ntarali no enebuku. For the last 4 years mheshimiwa mukaege ntata bekene nchenere tuwabeire binyuruma kuruma ko runga 2018. Nande tukamotenge toko mwali bakali ororo akore merimo iko musinya aendeka to take over, and that's why we're here. Namba ibere ase mheshimiwa kwa namangana ngaba MCA bara bakoriye merime mbanya go ikaransa ase public gallery nande bwe bagoteba ngasa ba MCA bonse bara ere onyoro libaga go ikaransa county assembly ase kirukiae na incha ase miaka ya 3 na nyoro libaga go ikaransa ase public gallery na gotegera mangano mheshimiwa maroka ukwana inchemuna nde igani mbwate copy ye answer report mheshimiwa mukana butuko mu renga renga kwande bunge igone kene ngatanye kurwanira abantu baye namba ibere bantu 17 mbale gotendena kuriye keroge kemo onyandiri mheshimiwa mukanya nyota maxi 30 kuchihuru maxi yabwata na make na bale nse ya 15%. Itangani tora igwana ntwatebanga wakanko bitikoyo twigwane buyayiga wakabichuri biriria totikoyo twigwane buyayi aya point goko iguya asoire yageri omutwe agenya tera aswa singisi omutwe saji that twigwane buyayigo twigwana mheshimiwa mbia mono muralia
amangana yunko nyabeka bunare na kiokora geko bagokie seng'encho nche ntali mo bango te mushima mukaye kene abande ba mushima lidi bako nyokwanda lakini balige timo tuko chinse njengo motabiki mulige tukuchama iso chipare cyo mushima mukaya gukwana chipare cyo mushima mukaya gukwana abantu abonse pibuna naso nanyora bagwisibira uralia kiagara ne vumbi yoka baso bali chivumbi chyoka chipara cha Gesima echire na very bad state echira sencherembe neseng'encho mushima mukaya konya gutararanga ne corona yagerete na nchirata kumubulinga ki ebire gitankulie gubire na corona na obyare gochaga bikore gasi bali bako endi ebire gitamba bire batatu na bakora social distancing babeke chi mask because none operation ye government terigotenena ekere pandemic yachire egento kende nari goteba samangana mushima ateba nero na bananchi mono twensi bunatora mushima era nabwate gari ekura konya abantu baminta samangana ya mabe na nchi nabonta gete ko motebinga asa kolire otemero ikeri ali nsa ga wancha mwana kogenda bunge guchingo liginde ambulance ikokonya abantu aba batarika kogenda so asa mabe baragenda nyagitari bakonyeke mapema igo nabonta gete gotebanga omuchando naboro zakali nase chi agenda chiri chiane nane mbwate moya abo nukurie ira na wakishenga nche nindo osie model ose shadow cabinet yani asaba na inchi abanyene wako nominate abajumbe babo gocha ase shadow cabinet na koleta malalamishi kurwe binyoro mbalimbali kiagera ward ya Gesima teri ward yerenke ebwate bitue 22 totegerana abantu bamintu totegerana masikani mogosuka ngora na masikani ward ya Gesima ebwate bituo 22 inche na rosrie model ego chikoleta what we call a shadow cabinet yani serikali enkase ward eyungo chigutumeko mushahara onemoke aso waka na allowance gocha saba jumba aba bakurukure binyoro mbalimbali bagotenenera chisiro chiri kianda mbwate chiri chiana guchokora abantu ba Gesima elindo montate na mangana chipara na ko report ingikegenderete asa mangana chipara korwa se ward ngima ngikegenderete asa mangana ya mache ngikegenderete asa mangana ya masoma asa mangana ICD ngikegenderete asa mangana obechenu health na mangana ande unatoranya ligere korwa se grassroots kera na bananchi boka banyene bakoruribaga nyuma dotoranyira asimoka yairaneri accusations echikwa mobekeire wakwenere igoro yokorosie cabinet nabo igo source ngana omosharo obo chikonacho lakini dede kwa kwanera sense mo ya ambulance county simply tiri go provide bese chiko genda kugore ambulance ngayo chikurusi chibese chi county assembly ose county government na beko nyara in a small way bunabona igachi ambulance chonsi chirichira se ward ya Gesima echira irama gena igoro esenge nchonjibu atia magoro karo wake budget ya magoro ne shilingi chiribo 60 echine chibese zakali yaso monto koli umushara we shilingi 1300 shilingi 1060 nchigo gosinya kutumuka kiagara boniga abantu mayira tutumeka chibesa se campaign to gosinywa aso koligia chibese echo onye budget te yo allocation nabo kunyara kurasa mufuko namba ibere zakali inche nate bangango chindi kutumeka innovation ose obomanyi polibwa kiteknolojia aso gokora oboraibwa na se ward ya Gesima osakurira lintu bwate chien jiomba mbali ense yengema tubwata basongo barororo bagosira mangana ya health bagosira mangana ya masomo na bintu bindi inche punango chikonyaro muri olibo ma MCN letterhead intege tangani no koligie governor oyo gochiko service tubwaterana nere elinde toenge jikora se ministry tonyore chidona mbalimbali chigo chigotoa facilities ose chigo chigo equip facilities ase award yetu ya Gesima esengencho already bona igamna tukukwana iga nimbwate chi proposal isato chianyara ko bachiko ba approved na basongo mbalimbali bagocha kusira yamangana ya masomo na mangana yobo chenu ase word yetu ya Gesima igote ko baga sinkongu zakari konyora chibese ko resources chiranyara ko boost equity namba ibere mushimo mugayata begali nera bwate nera no mufuko ya rusetie akanye facilitate na inchite kombera kongu kegara tindi mogoko te kombera kongu tumeke bese yane asogo sira abantu bamintu kiagara unanga kia corona yacha nona arenga nabwo kabaligere mask kabaligere sanitizer na bintu binde igotingo chikorosa asoko endra sisa bali una chagete. Asante sana mheshimiwa. Twende sumo mheshimiwa marokora irane ruyengane iyo tumanya ko yanda selusi bivo nateba akana kagotimokanga ebunge perere isyogo kwana I think nare entitled go kwana ngati telira isingo kwana na teba nganje na komorororo onyo kare go chichororo oye guchikiribu na abantu baria onye ndiri arengo ororo as mnanda I indicate
angana inje na muroje karo asengo ikaranza ngori gelinde public garage lakini inje na okora gento kiek na komororo although onyo chitororo gato kwa no maene omonto ore very active in that Mheshimiwa bekari mike buya awekane uchesa onyo omonto karororo maete gente kenande mwaja mwato bekera ke ngebwa sanitize na kingo na okioba ligo chiare MP metenga araira ngora MP metenga gente ekera lakini rende tigansuki tigato iwane igachima ikinkaite mbwate ne chinyinge taite mongero Mheshimiwa mukaye yaye bweka se ichonga na manga akoiraneria elia kabere gendo ndago sabe ngwakwana kwarwa majiko gatore debate tore serious yes totegerera nabo abantu bale public gallery eyere muina nkwaba amachingwe karore iga tori wakango bina tori kuo konte binga noboire ninje mbwate mike ngokwanande tegerera ungi ngoteba ayo igumbu bengo kwana osembuye machika abwati ngoteba iga inchese assembly ngokwanande nande tigayanjira nenga ngokwanande nekarongo kwana ngo speak points chibwene temba ndo gokwana taliri ogingo jiwaka egero jikungana ageterio ngokwanande asante egendo kende nataka kwiraneri iguru yegari eye mwakwana egari eri ane taringa ekogenda yakorege ntekamo egari eria ne yane yasoete gutumika ntaraburi chikura paka boni gano onyetigete ekoira abantu baito nyagitari nande yatokonya asigisa mochinde igotinta getiero kana nga igankare ko yetumika segento gete asante murari nabona ta kontete igo ngaki egari eri ne konyeta abantu baito nande sikwe tebasa kobe point ya discuss ga okay utaenda so Mheshimiwa Lucy Lucy emechanderi yabeira ase kitamubere nande imachibukyo bwate ko kimutuga iyo egento keli tangani ne chipara una abaminto batekire goteba chipara nigo chire chimbe une eyu yakwano korusungu tuta yakorere gochiro syago ene palembe igemere tobonyansi eyende inere gali nyamakoroto ogotirimboka gwatirimboka gochia egesagane roche obo igoboro bonyansi etanyare goeteka ngano nyere mbreta tweti ogweta kwae no gokong igento gya kabere obo nyomba mbwaroka neta semsi entangani inche bune msie kero muranchore obo nyomba mboligo chikobororo ikiagera abantu bago kwa chikura igo bali chinyumba chonsi pichireke simengima igo kero yoma ago koekura nitoka bali pata koetira kine kero kwabuire abantu abo bonsi nabao egento kende bebete maternity hospital ntobwatige ga Gesima imatigo seigo bebete nga abangina nkonyora bara abana ogosaba kwane nyasaye karanje ingete nindo asie maternity hospital ekiagera abangina babwenerere tekoligereri gubuya mono ekiagera kero bare turuge Gesima kero bare turuge licha yasinyire igo bakumyoki Nyamira igara tambe mono ekiagera no mungina na bakonyora nyorero bakongati tomago cha samangana sports abana sporti ebichana biete kero bya college school kero baganyete bagende colleges mbatake ire konyora asiba ko engaged banyora sibago abago kora football baiwe mepira baiwe uniform baiwe bikoroto ekiagera kana chagito kuliye kerogo na bakonyora bamura bakoleta marranisha sende nga mweshimo ga kitogolere bikoroto ga kitogolere uniform ekiagera na bakonyore t-shirt riri timwe yamo yarule igeti naende bali baru babaruse chisati baba ejo etali buye ekiagera no burwaire bwengosi mporororo igo kamuranche toligeria mangana sports naende gento kende abasaimba bwenerete ko empowered eward ya Gesima enyale kwagachirwe social hall na se abasaye baito bago chikora talents chabo bachale kuchimarisha egere kuchimoto ndibasonyo karomo baigera mangana computer ebinte amangana amange oye chererani chibe kwororo abanyaruka abangina bali riko kwegera gosona chichererani na baro bato kororo yokamuranje keronda muranchole igonda rosi social hall ndiga sara ase center gati ase katikati ye ward asa ebijana bakuruchinse mochonse baumera nororo mbeke wifi network egera ebijana byaito binyale kontwara obumanyoboro bonge okay basaris ngabirake
Pasaris naro muchando norororo ikiagira bangine bagotebe bakuminyo bakogenda sa chisukuru baira chipasari ororo bagoiko chi form ororo sa zingine mwalimu mutebi ngaye mwana otairi pasari igo muchando nores pasaris njibuno mongina ninyale ko ba omonto kwa pasaris abana bonsi baliba saidi baliba tabwati abaiboli chintakana nimbaligere limono. Okay, kero kende liborio ase engana kwa rude go kwana ya okone kinga internet connectivity nero rase ward. Nga kiyo konyara ko bako go ikirania ya yakora ward fund pe yorore go koraya. Ase chibese chiri chikurwe wase development ye ward naboko sacrifice ebinto binde onyale ko korosia holeyu egere abasae banyale ko bengeji dioro mbanyara konya bagotara ofyo chibese jo na nabongo tumia nonye have my salary kwagache enyo holeyu Nkiego chigokonya abasae igego konya abasae wetera kondogwa o apply naboniga chi green cards baroro konyara babwenete kwa apply green cards mbama itienjera ba correct ba apply bono kero kwa rosiri na bekero wifi network yeyu nabokole nkolenta abantu bali babwatu bumanyi babegeri nababorokereri ingibwaranyale gokora kelike bwana retogoro. Asante sana tugenda ase mheshimiwa Nyakebande. Kero kende miyake ya etire 10 magoso kiari kwarorire amachibwa onarari yawe chimutwa. Mbia mano muralia naende ase miyake 10 ya chikoera aiga se ward yetu ya Gesima abaheshimiwa mheshimiwa Tuti oyo okolete miyake 5 no mheshimiwa Maruko oyo okole miyake 5 bono ganja akira magana ye chipara gekore ne mechando turoche twins chipara no kero monta goita mba korete asokole majipara bakachiasura buya lakini chikarosiwa asenjerere substandard omokenya uri kubekwa ogusiare rugoro iga no amacha rororo lakini ekero omokenya obekire buya amacha ya gakunyara gukororo omokenye egento ndakore asense mejipara ninteme wasiora monesi baikiri nande torente omokenye ori omuya otichubuya chipara chitichubuya egere nora amache kagocha gakunyara kuba gukorora chipara echi egento kende turakore ntukonyara kuba tukubeka omokenye kerengaki utokore ntuka road maintenance mwisho konyora matuka nyime ngento kiare kurunga ruro abantu bare ko ba signed kero mondo ange kilomita ya mose ibere bakona gochiza chipara chitu bunyansi buno abaminto bakwana bwarorekana esipara bacheje barusia makara batiari atichire baruburekera amaja guturumbuka nyora sagweta. I'll be able to do that egere chipara chitu chibe maintained buya egento giya kabere amache nabwato bokongu ntubwata chinsoko ejitagere chirosi buya wetera ase allocation ya funds kirigo cha say ward egere tuanyora amacha ramaya and in case tuisa kwa funds tol maybe sima nto identify asobo konguri bwa amache kabisa tochakera ororo tobe abantu betu banyora amache tol maybe sima nande ndeliyo tona kogenda baka toikerekera omonto egendo kia kipasali njibwato bokongu kero omonto gakorera nga kipasali mbana konyora bunabone myaka ebere ya etire igento ndete goteba neke kipasali echinjiri ko ba allocated equally olengana buna abantu batagete egento ngo kigokora neke ekero kibesa kipasali kiarure Nyamira. I'll do what we call public participation. Igo tukurangeria abantu be ward yonzi ya Gesima totebe stokumera na nyongesima onya niga amasobe tinyomo cheni nyongericha basomeru ngachibese chiarua chiepasali this time na chichi. Then we give forms asa abana bali batakeire chipasali baicholi. I'll form a committee egosugurikira mwana chipasali. Nderie komati yeye eruororo echoli chi form ebaga chibese equally kero mwana bwe ward yotegere kanyara chibese anyore without any partiality. Ne kamati ejipara nimbonyebeke in place nere kulire kare kwasia kolirwembe omonto yokole gastanyara kubuwakano amache the same egento kenete tukwana namangana obutaka bwarorekanire katigati yeito abara yabere mbara address obutaka right now abaminto na muikaransa na muri chinga moto tegererete
muroche what is happening around now chinga ki campaign. People are running up and down pata te konyora siringa 50 kurua saba bantu bakulichikura. Eyiye kworo kingo botaka mbora se what yetobo nene. What I'm going to do, I want to address that nanda bantu amdomo ntegere biana muri chinka. We want to start economic projects. A project yani ndande dokora neye. Obole miwe chinswe fish farming projects. Chinswe ne obole mibole raisi sana abotabu atia mangana mange yoko wanichibe asinyingo moralia. Igenteke tangani. Chinswe tali lazima tugera roche tugera ase chi compound chito paegata lingia macha kuru asebira mabye nyomba kera tu alemberiti fish pond kiro siku ya macha soime. Then we go to chisirika buna kariro babuate well researched fish tole ndi chiskuru ororo tobe keme chiko machua after 6 months. Enswe ye kare arura machi you can be able to sell enswe yamo at 200 shillings. 200 shillings, for example, you go what the chin swear from Billy. That is 400,000 shillings. Okonyor after 6 months. That one is very practical. Gegara insu nchiriko wasaba maliogo, insu nchiriko wasaba kende gions. That one can happen. I say what they do Gesima. Egara tura abuatera na inua umura iga na umura chinga chito. Then by this we can empower bantu baitu economically. Egere na ene bintu kuna kuana nga internet connectivity. Okonyor kero monta abuate chibese. That person can be able to work internet without any problem. Umurali nyabere ngwane gento kende. Abangi na baito. Chibesa chiabonchire chigocha through women ways of fund. That is other stakeholders. Na intubuna muraye kero muranchole. Nimbwate chukumu yoko manga chibesa echi. Chekera bangi na baito wodi ya Gesima. How to save and how to form circles. Egere baganya ko bakwende. Likewise to our youths. Chibesa chiabona chiro chinchirororo. For example, kuna abana baito bakora boda. Eba bakorega asiere nkongu sana umuralia. Igona oyo moga mbuguri ne pigipigi. Airene loan by the end of the day you mondo ga wakane pigipigi 210,000 shillings. Ekera pigipigi ya motia ne pigipigi ngotu. So we want to do this. We empower our youths. Toba train na kibago save. We make circles for them. Egere banyare konyora chi loan akoya ndogo le pigipigi on cash basis asiligo lirigia. Asante sana mheshimiwa Nyakebande. Ngoja na turasore tafadhali tigaturagenda asomo mheshimiwa Zakari. Zakari ribori ndiriria emyaka ye ikomye ebintu mbirororo bitarakora ubuya nayo kurigereria imachibwa yego kimotwara gaigana arari ayo bugate. Mbiamono murali Zak nanda soko ngali bageli. Ege ntege tangani Gesima ward ya ito is the richest ward as a resources, lakini neli ntomanye tigo chitumia. Why I'm saying so? Ntobuate ebintu buna chi avocado, ntobuate ebintu buna matoke. Ntobuate ebintu buna imesie. Okonyoro omoikoyo akorurugora liboikoyo ocha Gesima gaiga ogore avocado ebunie ichire shilingi chimisato. Ingige kogera tota mobilize vijana bieto bianza saja business so that na barabuto ikali na Nairobi torigia kagwanja igaka 50 per 100 at least to make chiro ya ito yomogusi ditoke liaito dibe chire ya ito emesi ya itevo to mobilize abantu bali bonse people na Nairobi to bata ibono iga ebintu bieto our products chiagusi chiarurega ni nchuko muranje mogole. Egento kendege go chiankuna. Bono iganto bwate daily farmers abantu bamabere. Kwanya romo ikoyero rusi ya mabere rurali. Oretira se chituka cheito okonyoranga Mount Kenya. Inkige kogera because into bwate chi society. Bono igachi akule. Chi society chi mabere, chi society chi mauga chi akule. Inkige kogera intuto tachamo. Buna barai. At least to make no enaka factory no nyensa Gesima to produce ya mabere ito atoka chi supermarket tigana into mabere ito atoke Nairobi amoli abangi na bakorosi tiga at least to nyasie to ligi market no nyena outside the country America kiagara bono igoboli oise ko ira America omotoriro it's almost ata sijui ni almost 2,000 shillings ejune kilo. So, into what resources, chibwene to make rich, but yes, in Chabara Yaba to Batang Kurmaega. Tibamaeti how to mobilize those resources, but you make it come at Chibese,
elinde ebijana byaito angabono ebintu bagokora ne business egento kende abangina baito unabono igona alirete just echo kebara Gesima market echire nene etabwati cho omugambi mukaya nara paka cho yutaranye igura mpaka bono igabuna totene ine igango chikorwa robis etara iguru egento kende kyo moelio abantu ba minto ndabatebi chipara echitoko nyakolera nga chipara echi nga kigose tora kore chipara chikoreki chirosigwe the moment kiro montanyo liri chibese noena ibwe kana boko imoka noene kiragita ole to muchanga ipare ya tichikirega iga nginchumbu ate chibese tigambe ntichege tongeke omorali to nacha koratiga keigo so tonye koleranga chipara itukolera emihaka yonsi twaleto moro mutwanyu beka maragoba kwanyora abaibi bande mbaro banyuiba egento kyo moerio is education twatiringire chisemi pono igato ise koimukaga iga omwana omutangani oruete nyantaro primary school agatangana in Gesima ward mwana uyu tabeti awarded with anything except omuntu uyu kwana ukurukubogonko nero chiete akagurige koroto akagurira abana bakolete class 8 bagesima primary banya Kongo primary bali batanganite na max yamaya akabaigento egento omugaka mukaya nakwana about nabwateruli murungaru ekoimukia abaroire oyo bogonko nero korire egasi yo koimukia abaroire koruli tongo dispensary obarete nyagitari nerere gaiga ingige kwara nakwana iga na inche nimbo atakara akaroli igongwa kerwe simi botukonga bogonko boka omunyokyo murwaire nyagitari my friend ngakyo kobeke pick up omo ngina obwate maternity ende koroma ngana no mobege tabu ne pick up it's so bitter mbiamuno totegererane tafadhali totegererane it's so bitter ekeroko gendieroli no muntu onde gakolera because of pain so gaki inche mware kuimukanga ngonchora mure at least egento ndakore pi kokonya bangina ba minto ababa kwenda in labor is to build a labor ward elie bwate all resources nandere ekoba packed with everything. Okay. Asante sana ngoira na tora so mheshimiwa Mukayo respond baadaye ya tora akorana no mheshimiwa sese totebingo emechanderia kwarorera se myake ye 10 yaetire nande machibu kyayo bwate bochimotuga iga totegerane emechando narorera se myake ye 10 yongo chakira mache narare metwe rugoroga ari center atakeire goika Mosobeti atakeire goika Gesima atakeire goika Riamoni amacha yete 14 years amacha yagare kegoroga ari rugoro undata na mugambi undi bwese atana koranga kya amacha anatakire goika sabantu amacha yagakoniwa ekera onirwa bekwe mebuko chibesa ibaga gwenete goikera abana inchi kera amacha yagare meretu abana inchi Mosobeti yoroche ne chiro Mosobeti ye chiro nebwate amatoke nebwate amatunda nonde bwese kera gochikora litunda natakire kolisibia bona Mosobeti tebwate no running water Gesima tebwate running water Gesima mpondo baito bakalima amacha ali balemete lakini muchando abeire nga amacha nale bigore bibyeito abeire amacha myaka atana gotirimbokera abana inchi nabono igabana to kwa na igabangina bakorwa nabono yonyora abangina baroberete chiraini gochiroche batagete kubucha amache lakini abande bagenda roche barwane singincha abande babogolite bibuye binga abande bakabogoliye bike ebintu ebya abeire myaka 10 nyamino na rocha mangana ya amache yagale metuno mheshimiwa Nyambati amache ye myaka 10 maroko na rocha amache iyo
ere kere nyamina ta nyire temechi nkimaruke rata ile ra macha y'abantu emechi egera abantu baminto bakonyeke nonyare koletu ase chi point mbali abantu baminto babuchera macho ororo na inde semende nare gukwana igoro yobokurumi iganse ito tumayete kikiabeire dispensary ya Musobet oya gache tuno mwesimiwa Nyambati chipesa cha CDF 1 million lakini bono igogende Nyamira yokonyoranga enyagitari ya Musobet yegeirete 2.5 million na njiri Nyambati atagachirete abande bagacha bagachikunikirange bakarusichi million yororo bagaenda nyigutaro goraria igutago ya gache tuno mwesimiwa Kyoma igakurwa na Nyambati ekero muntu ndacha akayekunyerange akarusi 2.7 million yororo amacha rero gorogaria amacha no marokara goteibono iga amacha ire 8.5 million atana gwike amechi yabantu tibese chingogo yochira gakiege ntututagete ga no bokurimi borororo na inde ngosabanga no ena batisi yae na baro baika no engo cha Musobeti ya baika na Gesima ward batokonye kiagera bakurimi batuita mbago korere gas Nairobi mbago korere gas chisemo chinde egere tonyorenga na into abakurumi babuatirwe egera chibese chibakora ngona jasi nini wakwana iregoro y'ababunge na kwakwanire ngana obokurumi gati atima itinga ki ababunge bakubwatana n'obokurumi togo discuss ngana ye ward kero kende tobeka ngo buyaso obokurumi obunga kyo minute ona tebaiga enyagitari yo mangana ye enyagitari ya matende bintu bire develop bigo cha saba MCA chibese chigo chi ekere chikorusi woro cha kremi we chikoruoro chi ekera nchwa records no genda Nyamira naboko nyorange enyagitari ya Musobeti eri ya gachi ya remeretwe ne chibese cha CDF 1 million chibese cha tumbikire bakabono iganga ya koleirweke gechire 2.5 million chideme buko cha soito mubuko bomuntu. Okay. Asante sana ngira naso mheshimiwa. Bana tiga gakinda akoro mwekwera naso mheshimiwa. Okay, korabwa ngobono tira naso mheshimiwa Mukaya daikaye mubwate. Mukaya stiri rende ningenderate kuruwo botangani umuchandoro ororo no employment. Ekera abantu bande ekero myake 10 banyore tobogambi emyake 10 abantu bande bo bachite bakalika abantu bamwabo kigasi boka bakeba nk'abantu bagesima bote nene ibaga bakoliko muntu nonye baliko muntu ku Musobeti baliko muntu ndi Nyaboraire baliko muntu ndi Gesima baliko muntu ndi karantini bagasoye nyombe mu bakalika abantu bonsi bono no enekera bagusambye nyamo bagusamba so boka n'abantu bandi bakona gwechandika igesona. All right. Tumanya gocha na inde seme yende ye chipara nate ba chipara chitu wechisalegete chipara chitu bune para ya ikuruma ya lemetu no mheshimiwa Nyambati lakini kiro MC yote note nkaleme para eyibata alemete na ntunto maite ngolemete pare ende kaleme no mheshimiwa Nyambati ku Musobeti entorobo ekagenda Nyaronge ekagenda tafadhali ntobwate chipara che CDF ne chipara che ward Rokende tobeke buya mpara ke yo minute ga kora chip totegererande ndaite totegererande yes totegererande please chipara nchiroro chikoroswa na CDF ne chipara nchiroro chikoroswa ne county government chomo MC gobana ntonyare ko batoko burukana ekinataka go clarify ndataka clarify mangana yege ntongo kwana bolimo ngokwana yege ntomanyete na nda abo bako na wakeli yogi mutamanyete ekere pare ya remetu ya para ya remetu ya nini ya ikuruma karati ga kingwa ayibono kwana ninche kwana naye onate bangekere para ya ikuruma ya remetwe we requested to mheshimiwa Nyambati agatokonye kalemu na ndekere kole muntu alengo ekere pare kole mwe ya Musobeti gutira pako ikentoro borogoro ogende Nyaronge ekigosoka njetindi ko Nyambati ko ranja mu murori mheshimiwa wade chiseka ndiye mbota bono lende njinara bateba igo egento nara basabangeringa ki chipara chitu nchirororo chiale miruga abwe echinde para mnere ga Musobeti garoche ekogenda pakekeria ekeria kworo epare imaroko nanyeroche ngepare inano kole mutere miri ne ine pare re commercial onde bwanse bwata no ene rito ko ra rusiri ya moni alimu ora rusiri ya kwararia alete Musobeti echiro epare ende ne rororo. Asante sana. Yes, ase omheshimiwa Maroko ntagetochi kunyara koba
koko irane ritangania mangana kwanwa kurwase Zakari Yes, na before kwana that, igoro yecho Zakari? gari Gesima onyara kubaka gukwana echo yetianya ko igorwa na Gesima ne chiro na kwana igoro y'abana bayete tamatu okwana igoro yabaroire lakini yune nsemo yobokonyi lakini mononta getochi kunyara koba ese keroko chikoirane ryayo naya assess igoro yechipara getochi kunyara koba gokorwe point yao yakora ayo namabori okoiraneria nabo igotora totebinga engakiye igakwabe irase award abo igoko represent abantu banyamira ba Gesima ase a county assembly ya Nyamira kero kende mswada kiyo kwanya kuirase bunge enke ya Nyamira ogere ogae toro rase injuri tangani ngwate banga kwabeire kogo kwana ase county assembly linkege kwa cheto gakwana ororo kero kende asensemo ya legislation ogae tioro regere gekakonya abantu ba Gesima. Okay, tutaragenda abo asomo tegereri orega igano ori orenga nabago tonyora se yamase Facebook Radio Vuna 102.0 FM boyo nabo tonyaze Vuna TV aso mutandao nabo subscribe boyo nabo tonyora senseme yo ase SMS ntogenda ase SMS 0706 102 boyo go murimbo iga ko togendrete please amasikani mbuya muno sana so to amasikani nabo igo nto bali baga mu muhuri mabo. All right, togenda so mweshimiwa Mukaya mbuya muno murali aselibaga ise koiranirie ebintu ebyo masa yamo jakera omweshimiwa Zakari kobori igoro yecho ya Gesima na maitenge karona ile to bora ichonja lengo. First point I want to appreciate na take the effort yo make chwange cho na korete kintu kiki nero opening nege ndiko toko ne bintu bibere tabaut ara appreciating under my leadership echo na korete kintu kiki nero a market shit yetare ngororo go a wrong side ne cho yine korete kintu kiki nero. I want to admit his observation and my observation and my concern. Njiringa kanga, the executive, and to differentiate between the roles. But differentiate the roles, Jomo MCA, na roles, the executive. Yes, I'm the one who's supposed to oversight in doing about a journey operation. What I know, a journey is supposed to cover operation. Onye tali, binto vivere to begin a tangi to avail operation. A challenge Moya how does this toilet operate without water? Bekari kondo buyo mweshimiwa. Ngakie choe yego operate bila machi. Nero yagerete nga take the initiative egere ngeke 100% operational. Nga really amacho ororo, amacha aliaru ororo, agenda eko facility chibekiro ni chugo fresh. Amacha to kese cho elia in a month's time munangoja kwira nobis. Echo eli mundu ya noko gendo waka amache iga wekonya bunotagete. Mira neli yakabere ase egendo kerito washianere. I want to appreciate at least Zakari you are trying. Asa bana bagwakwana onye toko wa very honest. We have met with you in various functions. Chogo konya bana baito asensa moyo kubasira. In supporting umwano na watu buremeru, I have met you in tinta itiko deny na tinta itiko kan. I have met with you in various functions. Abantu ntararora na ababande lakini I have met with you and I appreciate you for that. Abande ngokwanera umwana buno yogorere tuwe ebinta kagende school. I want to quote myself. Na ande mo ende mo bwati. Umwana na roetete korwe school ekoro kwa Betumorio erinya makoro. Okoro ku Brian Ombui. Oetete akanyora maxi akagenda madam mubwati na bokonyora. Akagenda Nyambali. I supported that boy koru form 1 paka form 4 komo e pasali mo precise. That boy right now as I'm talking, and Ochobwati, Oche Kyochi quote in TV, is in the university. Nakimura Teveng attended support when I've supported one who is a practical example for a university, born as we are talking, Ndako Esimiaye, or Ako confirm. Another one in Tagetong at time because they got to one facts. Umwana Nara na supported form 3. Bako Korere University, Okoroku Kabet, so very Sario. Na supported Okore Kurmo University, or graduated. Onyen korae, God is my witness. Okay, and Obuatinga, I'm one person who is very generous, hardworking, and I've supported people. Ira niliegen to kende goro yegari. Egari yega ke karoya ikirego support. Oma etego jayato kayato kanero yokero. Zakari you know very well. Ntoke kindene kaya which I've always offered. Mheshimiwa igere lili kondo na yora. Yes. I've always offered
assistance so muntu obwato bokongu bulemeru paka one time ninje tabusuwa kwa na nyaktari nkaimukyo muntu ne personal vehicle yane kurwali sobo oyonde morema nkamwira paka keroka akabwendi kunegari yane nana konyora muntu utagete ogokonyu mbetindu assistant depending on kinabwat most of the time konyonge gari inerera angaria yakonya egento ngeri ngaki onditana okombule ni nganja mumegeti akayerio borito lakini ya makonyire bomuntu ekende ngeringa it is quite unfortunate that a issue yenya gitali ere Gesima mogo dina yenga nyagitali ere tebwati maternity ne korete ngento kike nero ere in operational and it was the first hospital to operate over what we call the Syrian facility in Nyamira County. Nande kanongo kwa negoro ya Masabanut. The only hospital ebwate facilities nande operational in a way that tikatuta ketiko kwa na mangana tobe kasiasa mono it is Gesima. Ne facility ya ito tikato yebe. The only problem ya vero quite unfortunate staff varororo abande bare our relatives. Toko ba defend akaroba okora ebintu bira magoso. A case kiava the most recent one nande ridi can accept na we can accept abantu bali bakore to bochinga bolia all of them were transferred so it's not true ngatinje to go defend all of them were removed and some of them are under interdiction waiting to be served. Kene bochinga kyo bwakore kaneto eba chiete bagatoka mbayo umunyagitari oyo maka bo wele mtu yonde gatindete obo mane wa mangana yo maka korete kento kieke atindete bono rende gaki umuraria umuntu urenge segasi ayo tindire maite njege ntonda akane tingo chikomanyanga na atindete lakini I reported action yakaba taken technical team wegacha ikaba investigated that person was interdicted so as far as my oversight role here concerned I did my part na ndenga make sure twanyolira abanyagitari abangao bali barabutinko barora Gesima whatsoever na ndenda tikobe ungangu akanu bali nje na natebete negligence njabeto babe sacked because a provision area getageti element ya negligence. Okay, otarado tebi goro yo korika abantu yakwaneka ko ruga iganga to chieti korika abantu o balance Gesima asama bagari yago tokase county ya Nyamira. To tebi ngo igoro yebira gitebi ngakibi atogete bitari go koremere menga ki ya corona. Igere go muralia ande to kwano umane. During that time we corona ya jete kero munda tebetuwe lockdown ya lengo muntere burtar go to kono ne krekta ke kweken montere ba ka to koror ne lockdown wa ya lengo kero munda ba raria nyumba ngaye krekta ya go to ka kero operational. Secondly umuralinda ke to era sane buya we operate ne ngendo ke ko budget all budgets were frozen and you are well briefed unless you abasani abane mbama itinga president ya with directive all resources chirusiwe tigana chiko fight corona inusi mongo chiko rusie chindo mongo kwana kara president ya directive anina simori chiko bwati machiko se directives committee a directive ya wetu everything ke stop ne kare ndo kene kyo speak ya stop inche mukayo maroko inje weka na renge nyumba na wena nyumba kwa rengo murali mware ko kwana yoni uratika inu mwabwata essential services mwagendo nga inje na chiko rusi resources echibago kwana batarata nyone bisamye ibago kwana batijere bitonge bya kwa nasinyo. There is no way na liko rusi resources chano mobuko tinkonyara egoti nene ndaro sikere each and every road lakini ntagete go tebyo mheshimiwa ominto mukaya sesi wa kwano mana to korobu agent wo mheshimiwa Nyambati kwanaga inki county government ya korete naende kwana inki Nyamina akorete don't override ebinto omweshimiwa Nyamina akorete goja sinde nje tindi geti monto nyono yo manda I want to admit in this house tatina chite nganyora position is chokoli kachi korete kento kieke echierete and I want to admit with this observation abantu bali getu ko area ya moyo yo talinje na ligete sese toko kwana nga Nyamino ligete abantu njo kwobo era wamanya konduteranga maro aga ko gara during that time opportunities njarengo ena areko genda mbasaki na barabuna abana ba minto banyolete pati bakali kugaki mbabute so no bare mbarendete how I wish even they mogo kwana mumbwatesi njiko create more opportunities ndika banta umo kwana. All right ngoira na liege ndo kendo muralia okay igoro ya mache umweshimiwa sesa kwana amacha alia akarare metu talinje na renge by that time obviously
na maja yuna okwana no mane e polo ya better drilled na during that time national government no mo MP ndari go kwoti rieta ko na kwani rieta jitili mu agent jema tanga no mo MP okore tikento kek oroseti mona go diwo chimaiga ngango yulenge kararo si amaje county government came in bakabeka egendo ko kwe pump bakarosi chitangi obo mane wa mangana mboringa misa proposition nja akore tikento kek nja beto bono rinde sisi koruliri 10 years okire totajietie koti no isaina ko gamba. Okay, yakabere nkole agera nkole igoro yepara inkeke gwakorire esengecho yechinga kyo mweshimiwa togenda yemase yemo wika esengecho twakwanira chipara nane twachira para ndagete koirana libono igora irigirana area asengecho nga twakwanire ngana ya legislature nkeke gwachie ga president ase bunge nke ya Nyamira kego konyo mwana nchi Gesima akamo kyabo uja going into record akaona lenge ekwende na lenge chairman ya finance and economic planning na edetie emotion yoko revise the finance bill ko make sure nge finance bill ngwa accommodate challenges omo Gesima bwat and that finance bill ogende the proposals na megati njiro yogo suggesting during that time adjustment needed supposed to government because as an arrow mwana njalenge constraints I'm in record. Another one na jete nka move emotion in the house yoko request ECT teachers very permanent and pensioning and it's in the record. Okay, no check. Yoko request ECT teachers very on permanent and pensioning. Onyo mwalimu ECT or anywhere. Nando ngendo bwa records. I'm in record to afford for mwalimu ECT ari permanent and pensioning. Another one I went and asked that totuare a bill a request for road maintenance in the form of ya chavurutili ya lengoro. Nero to request 5 million chiche into every ward yoko repair chipare chimna wakwana that get na cover implemented asing your financial constraints bunango ja koirana e pili nero ngoenda kubwate kwa ni maitesere abambaye manyeti njake njo ku repair. All right, asante sana mheshimiwa. Asante sana ngoirana tora asore asenge. Ndate wokorere pare yemo and I'm being very practical. Nande ngogenda so mheshimiwa mukaya sisi pare koru mosovetia egotira yarenge koba met no mheshimiwa oromo chumbe during that time aya bete problem and I'm swearing before God I ekana nyo eta marere mkia mange sana I went and said that I want to intervene ngagenda ngabeke pare under road maintenance asichiwe jiriche tutokoroka chia kwende chia tutokoroka levy fund ile kuruase serikali grant pare ekabekwa nonyense ese promised me pare ngo yarosi oro Kenya ronge takobori kura bono nkumetinga na rosirie pa ya beire ande na jakobori. Asante sana mheshimiwa. Togenda se mheshimiwa Abdi nyuma taragenda se abantu bachama igana barabungo chikobori baramabori ogera bono banyara ko bakoiranirwa togenda se omheshimiwa Monene kitokoirana gochaga iga ndaye tonyara ko bakogotebya abana inchi ba Gesima nke kobwate abasaye babire bagotigara moega mono onene asensemo ya sports na boigo talent nke kogo chigokora asabasaye nanene nabo gokunera abangina. Asante murali siribaga wante binchakire sabasaye nanda abasaye nabwe nguse nene asense ekogera nabwe baokoliga asie nyingi elinde taxi yatoka igentege tangani sabasaye tuchakira mangana ye talent kunache talent talent ne kewa and is an in potential monta kuiburu na kerokyo indo cha banta abaminto baba achiri babere baruro tindo chino nondo gukwanira igoro ye talent igonto tige talent mega amangana buna ya sports emepira ne roro ntwa ko mopira ekirabu kyane ge njoro gekabwa rende kutobwa to mu MCA ntendo chenga taige tino no goikoro it means tali in support of wabasaye eki akabiri no nyamino tana goiko ntina nya korona nege kombe kia uge waku mheshimiwa ege ntokende nta tukwanira na mangana yegasi tali gento togo soro mheshimiwa mukaya na no mheshimiwa onde nyamino urengege ti ekeroko lika abantu na wakandi nga tukwana kolika mondo igoto ligete na montereba okwegendi oikoli komo sai na ndoli komo ntokurwe locality talinga agonde tribalistic ege koru kelikia ogio kwenda kuimba otio muntu kurwali kitalo moreta igakogendi tubwata abantere baga
kelitari gendo to kwebera naye tine tibese ito chikuru ali to kuna chwe tax. Asante asinini niki tothekererane nekero to kwanira igoro y'abangina abangina to support abangana ye welfare abangina mbabwate ebyombe ao uikatoligereria abangina abange ebyombe ebyabo ngai bigo chika gochi ekero kwa kare na kalora abangina mbaga twerere lisaka n'abantu bagochamo bono rocho la lobby abantu abato baretamo buna tuwateba ntubwate ekwerende yaito nene sana ntubwate resources buna tuwateba chiabukato nchira chinsunchirega kerokoreta abangina abamo value addition omongino yo kama mabere nga yokoira no bwate fridge ekogera to konta ebinka mama berane inyasoki gali echiro andonye ga ngo ikonya ta ikoniwa igonkoira nindurani on spindi na rongo beka chinyeni buna mabuta oikorie njiro kongachira mabera ayane mambie ndenyaoni ine saba ngina ndigereretie nanda mangana ndete gukwanira ebintu ebiye bikechiga chia magoko ntubwate chi polytechnic mushimiwa mukaya ntogukana bono aye no murayi uri mutuga kutubwate chi polytechnic bunanga ali ngore polytechnic nero rekurukwa Gesima neyende kurukuri tongo kolopi ga igori gichikosi echingi yaga iga chiokoboke ko raboni ga chia chiokoboko na chiwakana unanje ninsomete iga sinsomete ndo chinga tikali konga no enebese intaitengirane ndore nkore no plumbing. Asante chidaika chia wibere chiari ntaite monta ko ira chidaika ibere asengencho yechinga kitafadhali yenda so mheshimiwa Lydia totebi ngonge ndo kieke obangere tabasae anene mono ase chitalanta na bangina Bihamono Moralisa Zach, I have a complaint to make before I proceed, if you allow me to. Because in Logic, we're very biased, you are giving us little time. Now what we give no time. This one nkoba enaba chinsa kerenaru already tangal timba tinga ki timba rengera tinga ki aseri swali diriera gonto bugate program asama bori ande narentare ko barengera chinga ki ekwari we express buno kunyara lakini aseri. No, you didn't tell us, you even told me to stop. Togenderere? No, mbuya tigatobe abantu turiko ka abantu time to explain ourselves. Chidaika nibere mbwate? Yes. Okay. Now, asense moya bangina nabasae, especially tigangwanira abasae kiagera na nchino musainde tindi muntu kalimiaka ya igoro mono abasae ba minto nimbangete wa identify first of all nga identify their qualifications of academics indolenga nga ibara fit onye mbago fit indolenga na kinko ba empower chiga chetu chikorwe county I think echiwo chagaiga naende echibwenete ko ba occupied by the ward that is chi contract chiko korwa echibwenete ko ba taken na abantu be ward 70% bali babwenete ko rusiko baje bakole chigasi echi babwenete ko ba 30% which is contrary unabona igaturega I'm planning korosie forum yabasai ambassadors for change ndagete ko ba empower chigasi chiri chiko korwa iga we look for expertise bache bakole borokeria basai baitu na intubanyole income tindiko chikorosi chindoche tindiko chikoleme bintu bikolemwa I will give them a chance na baroba explore so that they get their way in life again tukia bangina abangina majorly na bagere tenkaran stegaiga I am a mother ni manyete what we go through abana baitu bago bachire through psychological torture asingencho abangina tutabwatinjira toko bakonya I will empower women kuna other counties chibwate bintu byeze bobanki abangina bonse bako lebi ombe wodi ya Gesima and identify the register na identify empower in one way or another because it was gender and again I will seek help from the women representatives office so that abangina banyora machi na ndebanyora chiwezi chete bobanki sai wande mbali bali batali gukora school asingeje fees I will identify them tubaire chikosi cha kifundi na chiro chinchi bakonya na ende nibakonya ko ligichitenda tingo chikoligi bantu babwate ebitole abasaye bande mbale bali bakoleta chikosi echi already lakini batabwati umuntu ko babwata okoboko I will do that on their behalf na ende mboro kenchera ngakino abantu bago explore out of the country banyora income abasaye mbale bande batagete gusoma nkagerete ngachipasa richito nchikonyara county ito ya Nyamira nono mugavano ito nateba ngaba MCA ba muchandire none nechipasa liye bakoli ntuma itinga watebeke maene so inchengo endali county at least indole aban yani chibesiri chigoche chiaba esaba na youth
na barawumboro kinchera and I'll be them one on one na barawumboro kinchera mambi baba barayi bagutugambira mambia usibanye wali kinchera na baro batu wali nweni family. Okay, asante sana. Mheshimiwa Bivon asejida ekaibere. Nke kobwa ta saba sae asogo kinya chitalanta na boigo abanyina. Zak na nchi ntara kwa na unataka njo ino mheshimiwa leader kotebanga na intuto takete equal time yoko eleza maoni yetu senge njo kwa hilo mheshimiwa mukaya chinsa chisa ino kwanire na intuto elibaga maybe in the next question toira niyama. Actually tora tegerana. Okay. Tora tegerana. Again to koraga iga etokoru right of response. The moment okonya go bule kaya oiga elibaga yoko egerera manganayo. You know rule of moderation. That is okay. So so igobu no konya go kwana ana kinga tori konya go koru blames. Zakimbia. All right. A reason ya kawera tokoru blames ko toko kwana manganaya namba ya mune sengi chonwara namba ibere ekara lenge form tunasoma tuende ku summary abe kama ngana yon sipiamo atonyata ibere mo in form of summary ashida ka ichi ibere igotali mechanda ito because yare gotoka na ntuno bistwalenge angara motware ko irene. Okay, shida ka chia ibere sawa bia mono asachida ka ibere chioka asa mangana ya basai I am on record uno yo mobwa basai bakuliye mirime botebanga nale konyoro uwezo gosenale konyoro libaga umweshimwa mukaya nabaga kabande tukulina bwemeremo inale kubarusi kuruga babeke babuli bujumbe linde keruge kyoba MCA tocha kere na intuo tonyora libaga ne chinguru chiogotira bachigoro namba ibere inche practically ase miaka mekego ya eteregesa nsoa asamangana yogo konya abana inchi baminto astokonyara na abere involved gosene bwateranirie asamangana yogo sira basai nindo on record ya soko beka a tournament osege kombe yogo sira basai lakini tari ya selevo ya ward yoka ina akoretege kombe ya getwe counting ma asana aligitia bafadhili kurusiko bakatubwatesia na bona iga proud na bongo teba nimbwata basani go saba sai kurwa se ward ya Gesima bachita bakakora session ya alia seshabana lakini mpage tuko qualify lakini ni step intanga nitwa chagete esenge nchoko tema gotiria osego kinia amangana sports namba ibere asamangana innovation and technology bono igense ya bono iga kiro monto ose kiro musae agendera kuligereri bagari yaye asensi we have what we call the global space yani ribaga iririra sensengima asabanta bakenonye nkurwa se word ya Gesima na barobara konyora ribaga lyo kuligeria asokonyora masomo makaigo for example incheninde member ye panel gukora trainings cia Google ase enseito ya Kenya abasaye bakekurwa se word ya Gesima ba benefit kurwa se program ya Google yuko ba train na kibago kora emeremo asogutumeke nchere mutandao asogutumeke simi usase laptop na kwenyorere ngeria abu ase bali ba qualified ba konyora shilingi 300 ase lituko ase ingakiri babere bagokora igasi igonche nimbu atomoroberio bugo chikoigora what we call public spaces asaba ntabake bakonyora libagalio ko network na go partner n'abantu bande across the world aso kwerigeria engeri yabo ase bogomo egento kende unangoteba na abere involved aso ko beka what we call youth assemblies ntobugata abantu abange tubugore chindo tuchiaba unabasai bali bakoranga it's exciting osere buya kera bantaba ke bakoriye emirimo especially ne tokorigia ninchi korigie nchira togokora motivation na kiri nata yabekero na chaka in my opening speechinga ntokonyora abasai bagesima bagwaka matabori lakini kere kirasi geko gachonge na sobo amatabori arugekano acha kwa gache skuru ya Gesima efundi egokora oboereria yarugose magwawa yarugose West Mugrango yacha bakanka libago monto mokego sumo sae ariko nyora libageri akore merimeye nera nyorere ngenge kintu kyo mweza senge nchona ikago 30 seconds tigange kwane abasaye bale ma bange 90% nekene ntungo kwana because nimba the statistics abasaba especially bamura bangire koleta people esaba batari koleta people onye barabwa abanyene mbali kwiragiri ninki bago cha ko musubati ulio ko rusobo ochaga igo ninchi kuhakikisha inche muno musaye ninchi kuhakikisha samangana ali na ase agenda yani ko social welfare ninchi kuligereria ngakitogo ikaranse special na baiboli because bona igonyo musaye gako ndi pikipiki alone kire muchibona gose kire family yagorire pikipiki mwako gocha ningo bako bogori ninchi kuligereria social welfare nkora ngakitogo support abasaba. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa mukaya asejida ikaibere abasaye nke ko bwate abo igo abasubati
asitaranta mbuya mono muraria egento mbwate ase ensemo yabasae ke bagukwana ng'ana guchake tournament nastukire paka oyo okwana korwa omweri oyo ore omweshimiwa monene abasae nabo nasapotiri baakire omopira tournament nasponsote using my own resources mokaya tournament yagetwe rane tournament njarengo yagetwe totegererane tabatari yes egento kerororo muraria etwachaga go debate nande toy we ko chances yes chida ikabwata ni bero mashimo igoro kwanera igoro ya sports ande to kwana o maina abudi okoende egetikere esaba muraba go practice kereranya inchendo set goal post kirororo using my own resources egera muraba ito banyore saba wakero mupira ekinege ntora agenda oboniga ororenga ninkorete gento kieke ninduete support kujisaba muraba ito totegererane tabatali akore yes and at one given time in various occasions na support ria muraba ito ekero bakogenda in various areas kero bakogenda gwake mipira isiko including nani choma tenguta kana kwa no maene including apudio yo minto okwana as requested me to give support and where I'm requested I've always given support o no maene ngokwana no ene na maite ko rusen koro ya yenga no maene ngokwana however tindi go deny this is a competitive area and this is an area okwerwa okonye gentoroje. I've never denied anybody an opportunity you go support a community 100% tinko nyara kirege ntoko gekora korengana na kiro munta expected ngira na essence mo abangi na bana kwanera essence mo yokuba embawa na chiete ese market ye bari go tuwe ase market ya Gesima of late no nye to area to akwana ne market shade jirororo although they are not operation bari go tuwe muna bari go tuwe okay ngosuka bari go asante sana mheshimiwa chida chia wibere chiarire asenaro bako igo ogenda somwe shimiwa Lucy chida ikaibere nke ko bwata saba sae nabangina ayo muralimbi amana selibwa nainde abasae nigombwate omubango bogo chiko rosia koba encourage motware youth groups egere keruma twalire tunyale ko ba support monyole funds to rush projects tokore projects jiri chiko chiko bakonya egere ngiche mbaorokie muna mba ya advice mbao bosemia muna muranyale kokora koros chibese chaino mutaliko tegemea baiboli amangana sports nimba ngete manyole uniform onye mokongira county njingo MCA ya ino mbagolire uniform mbagolire bikoroto egere keromogo chiko kochesa sports chaino manyora muligo share chianga muna na konyora na tikire goteba abangina nabarabwo nindosie chi seminar choko bakwanera muna bakorera abana baba banyaruka na abana baba bamura ekiagera nakubatebya nga chisemi nichigo chire chia muhimu mono ekiagera nacho musingi bwobogima tubasomye seminars echo chinyanyala ko somiwa life skills muna abana banyaruka ba encourage tubasome na endekero bakira no form 4 ba olio taiteti okorega sio bufundi bwa maboko bali bakwenda colleges tubasupport with their bursaries egera banyali gosoma ekiagera amasomo naleke ekebunguo kyobogima igo abange na wetera na amache muna mugendrete ko chandika kubogolie buyu motwe na biro bitomente boholes mbiamo na sumura yo itobekire boholes chinde ayu okunogo temo konene na inche karonda arage ndara soe nigonda aba roseli boholes chirabe chinyinge na ndumakori gimbaligelie nchera muna tokobeka pipes amache aswase chinyumba cheito. Asante. Biamon. Asante sana mheshimiwa Lucy. Tugenda so mheshimiwa Nyakebande. Totebingo nkie ko uroberereti abasaye nabanyina. Chida ikanibero bugati. Biamon muralia seli bagana inde. Ase ebinyoro byito osase kinga chito abasaye go babwateri bagari nene nano barabange. Nande go babwate chinguru cyo gokora emirimo ya kirengenjo. Asense mo talent talent na igura abandu bagana okwana nga ng'omupira bwa maguru soka abasa baikaransta na bali kinge babwate talent chinyinge
ntubwata abasani ntubwata abasae barachore ne bakora hard work ntubwata abagwaka soka eki kyonse ne kitale ntubwata abateri abayasana buna babo mumbinya abago tubwago no tulia matera toko bugipara agweta kitalent ekinchire asaba sae baita butomenyete nabwo ege ndombwate igonta getego introduce entoro nga village theaters ase abasaba bawo ba practice about their talents yani bawo ba be kolera talent ekiabo wetera agaiga ntobwate abantu barunga wero wisas na wara be mbali abamenyi ba Kenya bakuru inse ya Kenya bachichaiga no bawo banyora abasaba baito wetera ase talent ekiabo na tokonya twakonyire babiri batatu achire gukora imirimo none isiko ya Kenya nande imegaiga na bagwekorera kigasi kiabo for example tigangwa no mumuroko kumumbinyo ko bugiyobokano sana ere ni talent buna bono iga barosiri kibese sana ngakiyare kunyalekana ngatorosi inde kinateba egera abantu aba baita basaye bachichororo ba talent kiabo bana gukina chororo ekero tubatagite twabanyora nekero ndate tutete kubakonyo banyora. That is what I'll do. Again tugia kabira mangana technology nimbwa tu mupango vokorosi enduruga village digital cyber iga ti village echi abasa baitu basomira mangana technology no enikuru asiji high school ebinde bakorera asiji course bakorete lakini bone karba chirenga aga igega asietayo banyora ase bawo jiba exercise technology basomire kuna bono tigasinjiri chikokorwa through online jobs na bao kolega asikuruga iga igasikara America. Asante sana mheshimiwa. Tafadhali asengenje yechinga ki. Tinda kwanira abangina. Asengenje yechinga. Don't be biased. Asengenje yechinga. Kwanira abangina. Asengenje yechinga ki tafadhali. Eto gukora kinsa isato igoro nande ntobugata amabori korugare. Yes, tigakora niyore andake naborira ache korugare. Turagenda ase Zakari ngore na turasore. Mheshimiwa Zakari. Nge kobugata asaba sai. Nande nkobugate asaba. Time. Bia mono moralizak. Nje egento ndatebia abantu baito nekemo bukwego tebaiga muntu nde bwensi tabatsa gochiesero busai bwao ngige kogera yate baiga omusae is the backbone of the family ekerole backbone ye family goikoe we an opportunity yokoro resources na yebwere ndere buno kijana gego kinabono nati kagotebanga ncheko na one opportunity egente getangani da kora sawa sai baito is to venture into business ekyagara mwiso go sawa business into buate chi cooperative chiraba chi loan buna equity buna cooperative mogende torusi chironi ororo to answer business ne market already ntonye buate at our end egento kende talibasa 20 so mete to gakora form 4 ntubwata basae bali batigete class 4 batigete class 8 batigete form 2 bakale mata lioro sana imebakale waka matofori. I think inchebogongo abasa banko endande na baligi paka bono iga matoboli nkurus quarantine tuko supply go chinyansiongo echiro na chiete koligi because na roche ngabanta abamba konyora muboli ora baboli nchebogongo tigangende nyansionga limbaligelie market barusia matofoli abo baende baoni alia nkonyora bale chibese ni chibese chingo chitumia bale nande gento nda abatebi abasai bali baito bonsi barari quarantine omoralio minto Zakari it's painful ekera macha kurunyangoli aikakeroka almost 30 kilometers lakini asinyukuru 2 kilometers from Nyangoli to quarantine insali ase toligerere titoko walk lakini aikakeroka abangina baito kumuranje inchebogonko nkwendande ko kolege ntekemo byoka obonye ni boli obonye obonye ni boli abende tigetogenda so mheshimiwa sese tafadhali etwetiri chiko tigatwensi tori bwati tigetogenda so mheshimiwa sese tokonyora chinga kintu ira nasore sese nke ko bwata se abasaye nabangina kidaika nibero bwate nchakira abangina baito banyoriro bokongu bonge abangina baito banyoriro bokongu bonge ekiagera chinga kichinyinge nonye nase noene chichiro nogende chiro nabangina okonyorororo bakonie bintu ekere baonire bintu ne bakoira abane skuru ogo chigo ikanyomba
omwana uri asomiri buya omugaka oteba omwana uri akero mwana ayetire skuru abeire na mbeyemo oteba nguri ari mungaini bunanche ochukolero uri omuriri akotenga no muriri bunangina gaki nkorera abangina ba minto tobapudie njera yoko ba facilitate chingaki chinde na baro banyare konyora masikani aria abene basikunyomba basikunakire kina chinsemo jonse abasaye baito gaki njengo sabandu sia basaye baito para ekiagera basaye baito bale para asengencho batara ba facilitated basaye baito mbara ba facilitated otoko batebinge chigasi aye please gaki aye ngonye goko otakwira ngora Mheshimiwa genderera allo genderera inyorange tore yemase radio bono igo ntobuga tinga kitogo tugutagatiga iga naki kinare gukwanira abasaye baito ba togenderera Mheshimiwa abasaye baito nare kolera ngamba konye babe facilitated na barabu bakonyeke bali bagwaka matabori abarabu bakonywe egere bawonia matabori baye guchibese cyo gwaka matabori na bali bande bachire sukuru nganye ukolete education tonyole ng'abasawo banyolire TSC number second school tobwata ne chinyinge bibaga bali mu bakuru nyali bali ribaga bali mu bakuru chisemo chingao twanyora nga chiskuru ichito chirangega abana baito babe kiru chiskuru una PTA member abalimu bakanu musaregere abana banyagwe konyera nabali bande nali bande njerende nainde nare gosabe njerende nabali bande nari gosabe njerende nabarabuo tuligie njera yoko bakonya babe facilitated. Asante sana chidaiga chao cheriro Mheshimiwa ndale kwa toko gendase abananchi bali bakira senseme yiga nyuranga nigo tere yemase radio Vuna 102.0 FM igo etotegereire n'abananchi bare isikoga ari abagesima bonsi nabo igo nigo totegereire busiengima onyore bo igo nigo tore yemase yemo ase Vuna TV bari bagogenda ase YouTube yanda ase simi ya YouTube gari ari ya Vuna TV onyara ko bakogo tonyorororo yemase yemo otari kweba kogenda ase www.radiovuna.co.ke tokogenda ase amaborio mose yes mbiya mono ba mwikire asiga maswali no moko mukigo mokobako igoro lakini nende ndete guchaka asobwango kurumotwa alafu gocha sawa heshimiwa muri kama swali asobwango please tokonye chinsa estaika ya moyoka yokuboli swali yao samarieta ngoro ku kefo nyingwa korunya makoro to nimbwata maswali abere usata ta somo heshimiwa mukaya ntora we chi roles chire developed echire isano yo roads education ya CCDR agriculture na chindende no se kotoeresa in terms of agriculture as a role agriculture inki kwa berebo kwa chief and I'm very ashamed this evening egera muka yawo te abuna naruete egali na kero ka murungaru ebege okwa abantu our health care system in Gesima ward is in shambles esaligete bobe recently not have no musubati na Gesima the same case happened in Esani as in due to negligence Mariogota not even a painkiller inki kwa berebo kwenda go question no any executive member ya health igore mangana liswali ya gatatu lyo mweli kwate watu batatu liswali lyo mwelio mheshimiwa mukayana ate have no temere go suguma bills gali ase assembly apart from this obvious bills neri kwa berebo go to be specific ora mase go bride yourself ese ko balero kwa rusi kwa yeah sawa amaswali ya gatatu naraywa mheshimiwa Maroko yes to anda banga sobwango asobwango please Samari Tanguru John. Yes, John vege mic biya sobwango please. Samari Tanguru John Kurgesima. Mbata maswali are directed to the incumbent who is Mr. Mukayamaro. Yes. This why ditangani ngwa kwa na no what interest ya youth satari. Whatever no rengere tigo shurikera mangana sports. I'm on record whatever clearing a kendenge of the last 5 years work around the sport. Yes. When they are 2019-2020 team ended to manage a kurkwenchoro ya gweteke kombe. Ugachekitia kurkwanya hata timu yo yabo kakacheke kombe katangoto after 1 week. Up to now 3 years. Yes. Kombe. 1. Number 2. Yes. Asa mangana sports. A team iranye yore patron. Bone gatero participate in tournament because kwa ngetuko support. Okay. Ya rally they are good. Meaning to what interest their youth at art. So na yes. Kobe clear. Yes. Yes. So mheshimiwa Mukaya clear. Yes. Watango shuriko mangana ichipara ne bintu bindi. Epara ne rero te sokuru ya rwo sokanya byose ruguru.
omora mubone pari risa ligetere mbe kyagara some of your staffs batene to sombo mochanga ba irito mora msobo nki wa koreta abantu because they are still in your office. Okay, mbia muno sana mine tore ndasobwa ngo ase galia please please abasipati mbara bakubona na iswali hapo. Yes please please no please toiwane please toiwane garo tokwana na maswali haya. Musubati karangano musubati ulia maswali kwanza rabo. Musubati na arashitika na ndatanga nite kale sana please. Tura mwali bagali haya. Na remember ngobole liswa na nente tokonyense okobole take ya mona boto gukura. Iko na okonda uchitaita ndito no nteni. Na njembi ya mana steli baga. Ndai tembo uli omoisimi wetu mukaya gotebanga. Epalere mire kurusuko baka matongo. Please mutegere ko muri mushimi mutegere. Epalere mire kuruma nyamakuru tusuko baka matongo isebina nero bege tomoro ndikwa bege tomoro mtaliaye. Yende regatika bera aliyo nyamota ekagende kanisa jito ya nchoro ugateba nko bekole tobege tino monto mangao begete tebeke ene kene kusuko. Neli swali epara. Na oyo bwate liswali yao please. Tokire oyo bwate liswali yao ngao lingao bono. Oh okay asa mali tangoro go Victor Makini tomotegere litalio wasabe kingoro ko sama korumo sobeti egeto kya masobeti ntaito kubulio mheshimiwa mukaya maroko liswali limamu bakwanira mangana youth empowerment bona babangi batigo tokonya buna youths kero mukaya arenge kubuli chikula last time nje narengo monto ebwoko boko ngasomba chibando kujisukuru ngasomba chibando banga bege tago 5 years cherry mukaya is coming back ko totengo choto emba wale buna youths kia beta se miaki 5 no ena asante chibando jinala ko somba tabulati. Okay oyo bwate liswali abaishimikwa bande oyo bwate liswali kuchasa abande please oyo bwate kuchasa abande kirabon. Okay tiga ngole ababere boko bagwanza alafu tomoya koira lakini asa abande abande mbara tali maroko bwekora. Yes okay toiwane bataire tora iraneri ba maro bataire maroko ara iraneri. Hello omorali mose. Yes kindly with all humility. Yes ko batore ribaga order please igwa totegerane. Okay iswali elimo morali mose otwabo oliga ntegerere please ntegerere bono ntegere nchengo kwana ere iga anabo olina oyo poli omuntu omwa amaswali amarokara ara isanira ara because ngwe bale taibo. Okay amaswali gochasa abande oyo Okay kirabona. Okay mose omorali tiga toigwe please tiga toigwane abate abaiga tiga iga turate abaiga. We are live on air kerongo koererie mic na inunkuga more what picture are you showing inki mogo tebi Kenya igere iga this is a fact. Emogo kira imokyo koboko we give you mic with dignity. Yes okay tikatokore iga Mose let's do this. Tafadhali tikatokore asenge nchama bori wase mukaya iraneri alafu tobori abande na babo. Yes tegobya saya tikatotegererane tigabe tokorane na mukaya totegererane no okay tikatokorane na mukaya toirana abande na barabumba tagete baboriwe. Okay abantu bo mbiyamule okay oyo kobori liborio omwa liborio oyo kobori liborio igoro ya mukaya right. Yes libori. Okay tikatotegerera oyo toyo bono libaga abantu bamindura bakwanira imbu ya more
elietari anengoro kunaftari ombati korurioge kenyorongerekere mata lige takiebire sana nyamachari mate nje ngoborio mheshimiwa mukaya maroko ambibwae ekere turakita yachete kolime pare kwanda bakenya gita egete nyagitari yegete kona gite gonjokero alafu nyagitari eregeta matabu munyagitari gagoje saa 5 cia mugaso saa 9 ochire amarioga ya kurwe county ngo distribute waraike aika nyagitari matabu ndari swali yana umugambia ngereza gekona nduntu ngochora torekere ngakio burayo bwae sawa okay asante sana libori ringa obono ochaso mheshimiwa wonde haya ninche ngoro kubisima kiabuga nyamumbo nigonko bori yo mitomo kaya iga enchire ritogo swere kaniseri ya katoliki mojmate abangina barire change bakwanekera nyumba ina kyogo kora okay tafadhali tikatoi wane libori ringa obono gochia sa mheshimiwa wonde sawa miamona siri baga nchenkoro ku ewan siongera anata kubeka liswali liane wochia sabara ya bande bakubuli yes tegera please tegera nambe yemo abantu tobwate mutwandoche utatiga bifon nere nkaito tobwate gasi okorie gasi abagambi bande wochakera lidia na madam oyo begete birone renta anakora timatinja kare okora bukonkono munya biasara oyo ne gasi akora ori na kore gasi akarita ya kurasa serikali bono inki mwara madam leader no munyagitari yale nanda akonya abangina bakuru esimata keriko bero bono nariko boli swaliga bono inwe mwachire omwakoyo iga mwale wanja murato track record ya inuguru ase mwara arure na ase mwaikire nki mwakorire tumanye gutwara obuo kimocho tokari alright asante okay togenda libori linde likogenda asabantu bonse tari asoyomo asabantu bonse please Marieta Dixon yokera asuma ngoroku totegererane toiguri libori liaye libori liane na bori kogenda ase bonse ngagete nore kero tokobori mokaya maroko riswali ngagete riswali na bori kwa kuna bonse nore bari bagucha koirana bori libori ase riswali mbate neri ndase sema yoboremi agriculture na botokora buna it is the basic ekobwata orire diverse as egusiga actually egento buna dairy farming ekinegento toma yete buna ndobwata mabere ga lakini libori lia ondiri libori neri kwetera as agriculture buna ere diverse ngakimwe bangete buna mogo cha kotokonya itu buna baremi ase sema yecha na binto binde karara buna ngokina tore korwabu rika yogo cha konyo kusaba jis basari kira kengaki okay sakari abantu ngocha baleta abantu babere alafu ayetuma kwanda samaswala abantu babere bo katogenda ese bairane wo ikabairane riagere tonyore chinsa my name is Sylvester Ina liswalia na ngo chikoboli bogonko na kwananga na chikwaga cha elepa maternity ngai ago chikorusiwesa no mo msie mheshimiwa Rusi nera na abolianga na chikwaga che social hall kerare county ya Nyamira ngai ogo chikorusiwesa finally chipanchire Nyamina lemete kerakora agachitiga inchi abete financed chibesi karwe kujigasoka bali inchi abe kumorom nchira ki omo MC geti abwate chipale echo nanda agakore mirimo bagakwane minister kanyasi chibese ichiachete okay tigatobogorie oyomo mugakatigo oyomo please oyomo alafu toma gocha abantu mugaka oyomo egarenge gakwarwa tigo yairane yes naija Marieta ngoro kuya nikiyuka nkangoro yesani okay kero kende na bonda nyare koboria aba misi abo spibareiga kiro muntu tegura malalmisi abo na kiba uchi gotokoregas okay na ndo na mwato tebiri ama swali to bwento kobori onto kulingana neli swali mbwate ngobori onde bwensi bona koboria omweshimiwa mukaya maroko alia sateba isani paranera achengete korwe rio siago gochi isani ekagenda uchimoino rioka pare yenge to konyete gokera stay yewete kaya agenda uchimoino okay asante tigatorairana sense ya bishimiwa
Toirane asensema ya beshimiwa. Toirane totegererane. Abantu batigaire 1 2 3 4 5 abantu 6. Tokoirana asensema ya beshimiwa ya kogera mabori ya tokweiraneri. Tari boigo? Yes. Mabori ya yanto kweiraneri. Tigatoirana asensema ya beshimiwa batoiraneri tomaye kogenderera. Abantu 8 batigaire please. Nikogendera tore na maborio. Tigatora agenda asensema ya beshimiwa. Yes. Ndeto chake please. Ndeto tayo li swali tangani twanda so mheshimiwa Maroka abanza so bwangu please. Mbuya mono omuralia li swali nabo liguli tangani ligotachi nkwane igoro ye emotion go say bill na etrinda be tied to ngoira ne linge bill karuna kwana chipiri sato e bill yemo ogende ocheki e bill ya okoripea chipara cheto so go maintain go to the asset go to the assembly you will get that bill there na iraneri ikiakabire kwa mboria igoro ya agriculture ngento kina kolire ki agriculture ndabe tied to no ko mokia ebyombe byeito bire byabantu barebe word ya Gesima ase grant gyeito kya nagric na irire bintebyo project failures na abantu abwamba nagric eregari Gesima ali agriculture ogendo abantu baito ebyombe awao au benefited banyolire kibese and au benefited ogendo you will get records oirane asensemo ende ya agriculture oise gochekia kwende yeito society yeito ya Gesima ne ire kura erororo in record yogo preserve amabere kurwase e program yeito ya nagri egento kerake tiga iga kero kende is lack of information lakini kero kogenda into records otake komanya ebinte bimbire Gesima you can go and find out and then you can ask mire itanga ingendo gekebet and you prove it ngirane egendo kende naboliwa liswali liswali ya sports ngirane liswali ya sports ekogera tingo ja kwera neliri ngao nkwera neliri musani oli onambolia igoro ye program ya jage tu yabamura baage to mupira onye ni umoja eli agwineti ege kombe Bono nabeko bakongo muralia togendera rio ko mheshimiwa na supported ege kombe kyo abanda uba umoja ke bakuru bono ne ke biashara ngitingo kumenge kwende kari kondo borongegera to ke biashara na baete egento na ba promiseti nande bakaire ege kombe onye ege kombe kiarengo kiare ko genda se angao I rewarded each and every team nande it's known tatigarende ngangaki ngoi katora asegete abantu tutagete komanga no gusukuma na gisiasa tigato support o candidate ya obwate nande to each one fair hearing gagitiga togende tuna bana bam nkoirana igoro ye egeti naboliwa kiabasae egeti kiabasae ebiti bire award ye ngima bitari tied to the county government bipironget to various schools keti nkeyo ora rusi ego era there is no football club ora tied to a specific field onyenya biosi siba gwakira negeti kire kyanya biosi school onye nyine nchoro egeti mogo tumekanegie enchore school bono egeti ekmogo teba mukaya koros epironge to a school onye ge pironge to a school a stadium ya ewende koros bune county government and resources jire se county government nchirororo na njira teyo ndagende njiko kore egeti ge koros bune county government ogetaye goja sinde kanga amoko angegendo ge koboriwa ngeti kerekieke ke pironge to the county government ke taraba completed na nini ngina nkorire muna manga stadium ne binde na ndekero kende borori kibwate byogo takorige linga biti bide mboro okay tigairane please tigairane and I think it's biti na iraneri okay tigairane kendo kende nkoiraneria yes please give them my time nkoiraneria egento kende nkoiraneria omukwani na rombori gaiga igoro ye para gotebe kogenda catholic takwani tin catholic yarabi we have Catholic kari kondo boronge tindarora a specific place yako era tinkoira nelie gendo ntamanyitinga Catholic church kieye chipara cha kwanwa oyo maboria
nga chipara chie igoretwe chipara njio jitara koru na reti kurmaega and I'm aware of proving aki chipara lichiko ligoto tevinga project yene yonsi pia sa akirwe nero kora kogenda chi project kinde chipara chiri na nyoete chitara ba completed ninchikolete nande na chinemu echinde nyigolete bono chitara be kwa morom na reasons why chitara be kwa morom na te banta getenge we opportunity akabire njikupe kwa morom nande ngoe koika ase okay. egoika ase para ebwate issues omurane nande tokwana omane ekere bira kitabieto byakire bitagete koigora chipareji abana nje abaminto nande bakobori na ubagoteba nga chipareji cyakore gento kieke kwa igoire monokero kende na dispute chacho epare ese tigarerete okay ase pare ye etigarerete okay ase omurari ase pare ye tigarete igetigarete ne taraja nero orore kwambuka guchibusa marungumbu ego connect ya gachire ebwende kwambuka gende guchie sani okay asante ya kare goja koera ya gachu yambo asante sana mheshimiwa sawa asante sana yes ama borio amaswali nara before ngoira ntora muka ya maswali na mwabori na ki akine to ngoira nekera twachira sawa biga babori amaswali na ki bonsi pimba bwate gas na nenkieke bataite so ngwenda turase bale lakini amaswali ande buna maroko ngwate banga omunaro ese amabori amaswali abirate na ki iga kerapongere gwe gose ni iranya orisole patron otali naacha nakyo ngakyura chiko banacha amone ebirabu binde ngochole lakini teto cha sabande tochake babori amaswali na ki nkieke baroche baze tugutika baze tugochoba MCA one on one please. Asante sana morali siri baka nche monene Geoffrey thank you nche monene Geoffrey bunande iga nche ne entrepreneur tindi gokora gasi asoli o mistake ntikomanya nche gasi ane ngokora ne chinsi ya gango simeka nande ngwakanda matoboli lakini amasoma aro ninsomete bunande iga thank you again tege tanga ninche na akorire bunanda atebe ekogera ngokora kuringana no goika kwane bunangoika again tege tanga na akorire ngo support inde kirabu gye njoro ekino yana na boko mbere manager ekirabu gye njoro na leto mopira nkaire kirabu kya matutu renja asyo moyo na ba promise tingoletana mopira bonore nko bande ali asengo korake ngote mande no abana bako ende school boniga ngo soando mubuke sama tawaliane na rusi ebese na siro mwana okoende skuru ne tabanga ne chikura na chiera badal support talira smoko legasi omanye go support seriege kubwate ogokurwa thank you mheshimiwa next yes mheshimiwa nana bako bateye rieta alafu nando mago batenga nkie ko gerode tukutigio ko kiore alafu ndeko kolege mo mheshimiwa okay thank you nje amaliete mwange bire nje Lydia Mora naende yes Lydia Mora ne royo ekeronde Lydia Mora omongwano yo moboliria iganga nkiye kwa rutete gotiga chigasi obo maende mboli ngabasae gasi tutubwati egendo tubwate na masomo ngomaita sendikire no one punande iga nasome to bwalimu my first course after high school ngasoma bwalimu ingasinywa konyore kibarua nkaruwa ororo nkagenda obunyagitari ekibarua kiabolire na soire asamangana ye biashara na ronko nyagwesugumera no mugako onenere ngo nyagon support yare na achirega iga in support y'abasaye ba minto na achira iga na inche support y'abasaye ba minto ekiagero mugako onegare mache ngumbu naende na motebiriti gatoira to give back to the community okay. Yeah biamono sa koira ne liande liswali elimo please asobwango mo kirane ndengira nelie liswali elimo ndi aboli gwigoro yabalemi maitini ngobolia yes batari bakire mbongira nelie totegera na tafadhali swali please obolemi ndete koira neli kidogo obolemi boito tobwate yes please mwaita imuchiae ikonta ite kwanera egentege sinini goro yobolemi asengencho into basa gotwara ebirengera lingo obolemi bwoka mboli bwechae obolemi bwechae ntogendete kuborwanirira from our CS edigo lindigendete comment lakini obolemi into bwate bwechinyeni nchebuna Lydia nimbwate program ntaite koligia echiro ya isiko engencheria abantu bande bakumi chinyeni bachi export nkoleta ndamangana yuga igagusi chinyeni chire mwaso obonge toire chinse chiango mutoni ororo pamoja na oboli asante sana yes Bivon Magale biamono
Sawa, thank you. Sawa, asante. Sawa, asante. Inche Vuna Bivon Magare. Sawa. Yes. Sawa. Okay. Sawa. Inche Vuna Bivon Magare. Una tuwa itira se wodi ya Gesima. Wansere tariki 10 inche Vuna toi wana na chakire mirimo buno mu MCO ino. Ane ngabate ine gasingo kora se miaka 5. Miaka 5 tinta gitmongi roli kerasi monge promotion guchubo jumbe straight. Kinko robo jumbe ngendo bo governor miaka 10 na njembo libo president nditaye na muntu na yakore gasi. Namba ibere asama swali aboli guga. Yes. Inche bueka ase aba MC aba 17 bakori yemeremo no mana ekera abantu ase factory ya matunwa bali kukora usiko abasaibe ward ya Gesima mbanya konyali baga aneliyo ko bobo watchman. Yes. Inche bueka no manite ekero montali ku permanent and pensionable asama ngana akoro kunga procurement na mangana storekeeping na asirire abasaye ba minto ba Gesima senkonyara neli baga nkoligia ne chinguru mongeli baga ntwaro muri Gesima ne letterhead nkole meremo no boronge na kubaga maria ino unatakire gokorwa namba 3 nchina bateringe gento korkimbwata no mutu muomo lakini enkole ngororo ngoro yenyama ego chikolende binto byeno na kubibaga buna bitakire gokorwa esenge ncha se timu eye nincho mokepi and nche the most qualified asoko wemere mba korega sieta. Okay. Yes. Kero mondo maeli baga please ayerese. Nanja sama somane ninkolete business administration asebone gaigonde omanya biasara nimbata chigali cha transport ina biasara ngokora nande nigondo mulemi. Tomae chinza chiaye za vatali. Please chinza chiaye please. Tomae chinza chiaye. Ogane kwa mheshimiwa. Igo inje ingokora ebiasara bia transport. Montegerera bia ekiagera nabonda inje nabonda abo murayo ino. Okay. Igo natebigu nganseli swali naende mpatebi ninkingokora. Yes, tienda mutu gendera. Okay. Gendera radioka. Bono njego ngoba saba monjole mo MCA egere nkonye abaremi wetera koba konya konyora echae kyagero bolemi bwecha na bubororora se wodi eta Gesima konyora kobaletera equality yechae na kyako gero konyora kericho bakogumsharo ole igoro kwamenya konyoro yoito igorense asengenjo ye quality yama taliabo yechae igo oyo monabo olinga nate bango korande nabonkwaga social hall ekeroro mongina igo wo sacrifice ikyagera nitungo sacrifice tole twagacha chinyomba cheito twagacha chigoroba twagacha chinyomba cheito cheikaranete na inje kerongo chigosoa kobo mu MCO ino igongo sacrifice kobeka social hall egere ekonya abasae ekyagera inje igonde omongina oikanja ali omusae nyerwe no moyone bwonse egento gyakabere omongene togotwara amabera nabokora injera abangina bagokoraki injera bagokora chigasi chinkongu igo keronda soe nigo ndabakonye gokora ebiasara oyo gokora obotugi bwechingo kakore oyo gokora obotugi bwechiomba akore kulingana abuna ndatara asimore kero yoma abangina batebengi bategete bakonywe koagache social hall nabo. Okay, totegera na tafadhali tomae chisekondi chia emerongi tata kore ao yonde. Ekero mondo ekero naso ina beira MCA na bakonyoro monto chibese china bongo sacrifice 20% ama 30% ye salary yane egere support so hole ye nyale ko tenena na kurangelia efandi. Okay. Tokoro mochango egere tokoleri ekyagera noni nchoyo moti nkonyara. Okay, asante sana. Tugenda asoma mheshimiwa Nyakibande. Abamindu teto tegererane tukwane na tukwana na egere togen enare goteba iga inje ninkoreta mangana yekosi obolemi naende bona iga tugo na wakora chichua kali chitu
ina ere njira toko na gokonyera abana nande keri twanyorire geke twanyara kuba togokonya na intwa sintwe bono igontegete goteba iga ekero murang'eri ibaga ninyore engaki engiya mono obumanyi bori tobwate gwetera ase ebinto tosomete nebitogokora tochake chi project ase ebinyoro biaitu bya ward ya Gesima ebichi project ye chichake gotorentera income nkenke egere twegendereri abasaye baito banyore ekibagokora n'abang'ina n'abagaka eri twegendererie korwa abunto kore ebinto ebinene ekero twanyorire chibesa nkenke abang'ina baito tubabeke bachake gochanga chibesa gwetera ase microfinance chinke egere twegendereri abagaka na barabu nabo igo nare gosabega abantu baminto mong'eri ibaga gochakera chitariki 10 omotienyi ogocha tosoe ebinyoro tochake chiproject twatebire egera abantu baitu tochake kwegendereri nabatebie egento ekemo iga nandi toende nakero kinka iga tochake project bune ya fish farming togokorera iga arise chinga chitu chinyomba chitu sikogari project igere raisi sana koyekora gekogera tebwati garamende yonse within 6 months kuno okobeka chinsu amachime harvest chinsu 20 and you will be having a lot of money kero monto gaiga so bina bintu tete gokora na kiyagara mwatu boli na ki inki mochi gotokorera ekara tu abachorire ebintu bune bina bitokora igo abantu baminto toeri bagosengari baga ntokora ebintu bigotogendera mbiya mono. Asante sana Mheshimiwa Zakari. Mbiya mono nje ebijana byaitege nda abatebi kazi ni kazi. Huo ndio mtindo wa kisasa. Montonde bwensi otaligo kolega asibuna toleiga is not a reader urachi gokonya account yaito. Ekiagera egentege tangani ta komanya ngayichiga asichikorigwa abantu banyore. So kijana wa boda boda kama uko hapa hiyo ni kazi. Mama wa mboga hiyo ni kazi. Olio ukalegwa kama tovoli hiyo ni kazi. Bononye mwate ba bifon tabu atigasi will not be a good reader. Toende gento kende. Toende. It's okay. Let me ask you one thing. It's okay, my friends. Wacha niwaambie Mheshimiwa kwana goisaransete. Totegererande. Kwana goisaransete. Totegererane. Toise kogenderera iga nigo nkobetereri gukona che debate ye korwabisi because ebitari bintu tokobeka asembeo. Toise kogenderera iga inkotebi gukorwabisi na che debate ye. Igo bono nintu tokwamwe genderere gosetu ebutokerega iga. Igonye todaete togenderere totegererane. Tafadhali. Togende tikatotegererane mheshimiwa kore point ya silently. Okay, wacha tuendelee. Inabatebi kazi ni kazi. Twarura ase gazi. Ebijana byaito egento gyokanda abakorere is to empower you. Monyore chibese chisoe mebuko yaino. Ingi gekogera chitimu bune chimwatebire inchengo tarage oro Gesima ward ngansere sani ngiche karantini omoyo wapi ebrabo ebyonzi pi torosie klabu ekemo tochiwaki Harambee Stars yo mupira. Kwani si hiyo tutaweza? Iyo tutaweza. Egento kende abang'ina baito ababarase chichiro egento ngwenda gokora taxi eri shilingi 20 bakonyora ile ntaenda kuitoa abang'ina baito karetira amatoke ashilingi 200 ogenda na nyumba na shilingi 200 mbabo liga asaba MC aba ase aba MC aba bonzi bibali Gesima asaba MC abonzi bibali Gesima ward omonto manyetenga Gesima nebwate chiro ye chiombe ejwe chiro bono igetali go function is me bogonko ntoko rusi chiombe cheito Gesima torusi chiombe cheito mosobeti to chiro all the way to Motemaywa e chiro kere Gesima gaiga to bwenete koleta chiombe cheito to ne riororo igo bone ndo mura kore omonto le fit. But this chair is me, Zakari Bokonko Okeyo. Asante sana. Togenda so mheshimiwa sese, tafadhali, totegererane.
minto nche ngoteba iga gonganetie bichana byaito bitware chibese mebuko ekiagere kere bichana bitabwati chibese mebuko aine muchandoro monene ebichana byaito bitware chibese mebuko torigi chinchira cyoko ba support egere batware chibese mebuko yabo oyo moboriri nga no arenga serikali nkiakoria nche kana arenga serikali ona ruito no rigereria abana mparo abange na konyire barikire gas bakorie mesara na konyire bare gas ya serikali bakorukwa bobisa bakorie mesara na intu ka kio tokorigie njira tokonya abaminto bari isiko na inu mokonye kekero muntu atware chibeso mubuko ekera atware chibeso mubuko na riaro muntu ekiaire bichane bibyo ito ekere mu bono rende nche nare gusabaiga aba muri abaminto mayetekero utabwati chibesa no mubuko no nekero kwanyomire musubata gusika no musubati onaye kero utabwati kende utabwati kende mubuko naye to gusikwa ekina kinta geta abana baminto mutwale chibesa mebuko bali chigo bagokora poda monyore chipigipigi cheino chiri mutari wakana chiloni abangina nabaro bakonywe nababe bakonywe egere banyore chibesa babe empowered nabaro banyore chibesa cyo gukora biashara egento nkorigeri mono n'abantu baminto bachandikire mono okonyora abantu baminto bali pale singi batabwati into bagokora gakitiga turigiye njya tokonya abantu baminto nabaro beke chibesa umuvuko nali amasikani ara abororo mbia monesa kontegerera. Asante sana bono tigatotegererane nigombwate chidaika 10 chioka toiranie program gochiase studio asenge nchonga twabeire toko gabakachinga gicyabo tokire chidaike chi kominta gete toigwaneiga ande montegerere tinga gete ibori rinde ribori gukorwa ase audience tiga totegererane ibori rinde ndiriko ndiyongwanchira korwa ase nsemeye chidaike echo ndagete kwa abeshimiwa bakiro monto chidaika ibere atotebi ase chidaika ibere ase chikwerera na yore bange chidai kaibere okwane manifesto ya asabwa ngo chie saba na inji na gosabe kura yao tochakere umheshimiwa Abdi asingencho yebiro oligereria nsa yawo ne chidai kairenga chitigarete ike chinse sato ese sereka etwanche ireko ba 2 hours live on air na ndonye mugutumia chinse chibobe we are forced to cut igobono tigato abaheshimiwa bari baga bagera twachaga igatwensi gatoba elibaga wauze sera zao na barabu pego keliko kwa na sembeo. Santi seribaga na netinta etingenda mange ntareka waka santi soko tobeka live wese radio net TV nte monene ni manyete chigas chumo esimiwa oromo MCA roles change abone tokokora at the same time ntase manifesto yane igombegete chiseme motu nkabeka mangana ye employment abasaye konyo ora chigasi una nakwanire gasi bura mukaye nakuinyoriga iga yobontereba njo muntu okongendi no muntu ona we ward at the same time una natebe empowerment ngokoranda abangina na abande bali barabororo nabasaye tuira namangana ye chisemi ebirasi bune BICD bikwagacho nindamboro koboko side na ndabantu abanini ntete kwempower abantu abake abagaka nabangina moye wetenda mwagache kirasi kiri muntanyo lebeso mubukoe amangana yokwenda koleta umuntu korusika ali gucha gukora biashara teko tokini ntuga igabuna abantu be ward igento kende nakwanira talent and innovation amangana yisi taranta January manifesto yane na ndi buna nchagete muno go support chitimu gotira na ndi buna twatabe talanta bado ntubwate mbangana amangana yabasani ogotera nini nte ina rembegete se manifesto yane go chibusiega negento kende tima etetinda etinge soki no nyenke yese manifesto igento kende ngenda to ko insist omorembe obwanchani no bwamate buna toliga na ande nindoche abange baitu buna tona ukwana iga na ara igora anyoro kugira muruku nirubobe naye wakunu obere mereri na ini ngosabere tamaya ntogo sabera nabantu bami ntogo chimutugo igatokoroba cholio bia. Thank you Eselibaga. Asante sana mheshimiwa Lydia chita obwate tebya abantu bagesipenkwana yao ntayete gusaba abantu baitu bagesima asa masikania manene ngenga kiebono twaikire kamoranche tigatotwale change abangina baminto tigatonyole chinguru chinya asengencho na tutayete go feature asense ya sobogambi na ndo bogambi bwaitu nobuya nimbwate mibango byoko ba empower
na wana youth baito ebintu mbichiko wabuye guchimutuga iga naende tigato babantu tore content. I want to motivate you, hold your hands, work with you to the future. Egendo kende ebyombe byonsipi kamoranje egekabukia nenge ichire pesa te yaine gochigosira lazima ikera abantu bagesima banyole amangana infrastructure. I'll follow up to the member of parliament's point chipara chiria bwene takokora se ward yane make sure nga chiakolirwe na chiri chiane chikorwe talia mangana push clearing na rotokoroka chipara ebinto bine ndaite gukwanira na atemire gokonya abantu on my own personal ground na ire nona abamura bali babwate mechando mono chigasi bachire chigasi siko nime identify from the ward chintaka na chiri chandegete na abairira abasani abupado mbaro amabaga na gutoka ningira abana baito bakole chigasi mbaro na ire chiskuru chia driving mbaro ngende te assist ngakiba wa identify their talents na ande na abaire bake mipira. I've done everything chikanisa cheito lazima nchire genderere na atemire gokonya bana kwaya na yagachire chikanisa. Kazi yote tutafanya kama barai bagesima na basabire kura ya ino konya bangina tuinue na intugotogotatera buna bangina kamuranche tutalere abagaka baito ntuba chaeti inuna abantu bengencho lakini toeli bagana intwe turara marubura wetu na kibole nsa itigaseni abantu bonsi bagesima. Thank you. Biamono enche una bivon magareke biriti manganaji ko ni njeno mheshimiwa leader go mwigwete ncentenerete wansera tariki 10 njena chakire mirimo kyagara to igwane nkonga muri gasi enkore bintu birimbegete in my plan ngo chigokora entege tangani inche enale go sabana maskani manene abantu bamito bagesima twetira semure twababuririe mirime na maskani manene ni numu bwato gochora oyo muito anyororibaga akore mirimo na asabiro yoyomo ebenchi namba ibere ase chinga kechi tuwabira na ino ase campaign ama tukati karita 12 togenda gwaka chikura inale gosaba na masikani manene to twaro morembe sengencho intu abatokori emeremo ndubwata masikani to skaine na inwe modumisho morembo iyo na litogoska uchimotwe namba isato ibintu biri bitene ine bune chiro ya mosobeti una machali mheshimiwa mokayasi nyetuko ruhusia akanyabeka kesimali kako nyabeka kururache go chance kurura limenyenche ibine bintu ngo chigo chaka gukora immediately unango office namba inye echo bunelia mheshimiwa mokaya gutumeke miaka 5 kwa gachecho ya mase ward ya ito ya Gesima eyore Gesima market inche ine gasingo chigokora immediate unango office iga ntarali no enebuku echo ria igoirwe abantu baito bansi konye tumeke namba isano ni inchi komeke follow up ntobwate amalimo ya serikali ya ward ya ito ya Gesima ayarande county government inche ninchi korosi database na komeke follow up alia sekito konyara konya tumeka amalimo ayo atumekwe elinda konya abantu baminto namba isane gento kyo moelia no nyina se family kerobwata abana nabokoro mwana oromwango oyo ndo takeri koiro polytechnic oyo ndo kogenda nyambali gosoma oyo ndo taite koiro le kirasi nchembu wangonde ndusigeti monkonye elinde mbakolere mirimo ase miaka 5 nabaganire mo yateganya saba sisenie toite ngoro ndeta atuomonde no nyene karongo chikoire mirimo ya wansere tariki 10 aba bonse bali mutuga mwigore bintu babwata ba chikokora nimba boli bange manifest iyo nchibekera ne yane kolega se banga advisory to kolega sia semia keta yama. Asante sana twenda so mheshimiwa mukaya chidaika nibere nke kobwata obatebya bagetima mbia mono itangani kamba kere mbia mono sana studio yitu asogo cha otobeka muna tolega tukwana na bananchi tobatebingi tukubakolera nisego cha ka kurwa sense mayane ya infrastructure no jikoeni shuanga chipara cheito echiche igoletwe kitara korwa chabe kurwa morom to tware guti accessibility echipara abantu baito baikera asoko enda kweligeri koirane nsemo ya health no koeni shuanga chinyagitari cheito nchibwata marioga isaine n'abanyagitari barongo kora baregasi obwate kana uneta keire na koeni shua lichi kolia etetigunga kere nyagitari echigo operate 24 hours abantu baito mbago chandeka ekaro bakuriga obukoreri kendo kene nguji gotema asensemo ya education no koeni shua nga school cheito chiri special chitabwati birati bya ICT cyanyolire biraso na bineka gukwana ande mono anene ngeni shwenga bari mu baito ba ICT abo batara koba considered kuli kuba be permanent and pensionable barikirwe nkore na siji school cheito cheji secondary nteme se pasa litobwata wrong side lichiko nteme shwanga lya etiwe
yogo chikorwe ndo kuri scholarship a scholarship ne chigo support those vulnerable families omwana gago ja kukuru form 1 oiru paka form 4 if possible ogenda paka university na litora address issues challenges chiro asensem especially yechisem nkoira na asensem ya agriculture no jiko ensure nga chi kwerende cheito chi factory cheito echichigo to pimie chae njira accessible by having road network egere chae yeito yaika ya pimke wate quality ngia and some of those areas tayari ngo bajira accessed echinde chitigarite nkego I'll make sure nga chibare chyo chabere egere chae yeito yaika yatuare quality ngia soko improve. Asante. Asante sana mheshimiwa chidaka chao ibere chiarere tafadhali. Mheshimiwa Lucy. Koira nelingambia mono ase Radio Vuna asoko twali bagali abene kugamba n'abananchi maseyemo ekyagera kiro kende mbara babeire totali korana se mbali totararana lakini banyoje opportunity yogo toigwelio giria itona kosa chisera cheito asobolemi nigonda chikorosia komenta chipara chiri asimukayati ago chigotigera na njencha kerororo chikirane nana kirabana baito bakogende skuru mbakogende bikoroto bire bichafu abangina nigonda abenko bachi chilon ka uwezo fund chiri chitabwati interest hegera mwanyora oboraisi boko irani chiloni chitaliko baumisa amana yeskuru na abongo hakikisha abalimu ba ECD balikwe elinde banyale gokora obokoreri asabana baito komenta sayo ase skuru bado ebitabu ekaro bya ruru ne serikali na hakikisha nga byaikire na inda abana babinyorire tocha mangana health nimbe kingo fuatilia ngaki amalioge kerachire anyale ko bakagwekera mwana inchi na inde takobe kugochie kona achikondi guchi chemist na inde amangano bolemi abangina nabango introduce mnamana gunaro rali ye grade nabatoko balentera mwasimeka moko burukani nali aito akawaida nyasaye agendere kwa emegondo yaino na inde nimbo mwaminifu asoko balentera chibese chiri chibatungete mbaletere imbo omwaminifu asoko support chikanisa na sabana baito bali batali kwenyara ebirema tingoli bese yabo igonda baletere chibese chabo chire chingekeranu ntalikobeka chindo mubuko amangana pasaris naro nimbe omwegenwa asoko abana baite pasaris kyagera mbaroro bali batali kwenyara wetera echibese mbago soma bachiale komuranje nigonda abo mwegenwa sembe togenda so mheshimiwa wonde chidaika nibere mbiamono nje no mheshimiwa Daniel Nyakebande egento ngoira nilinga mbiamono ase radio tia Vuna mwatonyoreri baga nandi twachire gukwana n'abantu baito be ward ya Gesima butwanjete mono nandi toganeti ko basabe gasiega kitariki kiando mutienye go chambia mono abantu bamindu mbia mono mwachire njegendo tugukwana negenteke moiga igongo chigotenenere enibe korentu ase ward ya Gesima korwa ase county government ya Nyamira ninyerenta asubu asio kumano gocha asimure gwetera aso chora chikamati chikolire chibese chichino ngakichigotumeke kero chiachire nande chikole gasieria chiarwerero nyone chipara chiros chipara gwetera ase chikamati onyene chindoche ebisima bikolemwa gwetera ase chikamati ne chipasali na chiro chiboigo twakikishe nga abana baitu banyo chipasali chiabo baire school basome arafu ekero twakolire onto take twegendererie ninchake economic empowerment projects buna bono twakwana obolemi einere ensemo yane ntocha kobolemi bwechinswe at least kere familia nyolenga ni bwate ndani yechinswe kero chinsu chia tokire ward ya Gesima na boto chaka a small fish processing factory tobeka abantu baitororo bakore gasi nandi chinsu chitu tuchioni aserigoliri nene ntocha kobolemi bwa chimboli chia mabere amabere yemboli gare very expensive na ndari very nutritious egere na intonyora amabere ga igamaya togotumia nandi toyoni aserigoliri nene chimboli nebintu bwa tobolisi bole raisi na nabateine chinswe omoeri ngokolera pia ndo bamintu ketusaberane chingakie gitwatigari chinge tokole chi campaign tokole chi campaign chiomolembe na inde ekero mogo chekogenda obochori tochora abarai baliyo murese chinkoro chiabo ime para abakonye egera twegendererie
inche nabasabire kura yino gitariki kianda nande ngo ba promising nimba korere gasi wetera senjera yo bwege numono nande nimba sike nande nimba nje Asante sana. Mheshimiwa Zakari. Mbuya mono umuraria Zak na Radio Vuna mwensi naba mwacha gototegerera mbuya mono bono nche igonale ko tebya bangina baito bons bali bara aseriko bono igaba bwate bibeya ebibeye yubo bugonko nkobirusiaro ababekrestima egento kende abagaka baminto abatwebire abagotu twarwanirira abangina twarwanirire vijana lakini twebira abagaka baminto komo wonto manyamira nkogendande ndosie kigancha kia abagaka so that nainwa kabese kaina gake mwakanyora bali bakonyora kibese cyo bagotu kibese cyo incengo kirwanirira likoko genda keroka ukikori kibese cyo korwororo ukinyore simi yawe imi ebijana bya minto ababono igamontegererete ni maite mwachandikire asemi yake menge lakini omo boli okire oyokoro kubogonko ngo baboli ale nande ngo barusiaro botaka goika kale na kale mutanyebe gayesa abasesenie komo wochi gwake kura ya ino kitariki kianda moligereri namba 15 aseke gangwa kere momanyete ngake gangwa nki aliri tunda igoli tunda andika yororonki ndirire igomonde moligereri namba 15 oyole Zakaria bogonko momo makeli nanda bangina momo akibuya ali asaka boxime elinde moyo bogonke gasi umuralimbi ya mono ya moseseniwe. Asante sana togenda sese kidaika nibere abara umurario ito Radio Vuna bya mono na abategereri ba minto gakimbia mono sokore meri kera mwaremereri paka kinga kicyabona nje ngo basabe kura yino asobu ororo yekerere twachire garia twachira ari Nyamira tokonya abantu ba minto egere na baro banyara konyoro obutachiri ase chinchira chiri amba chiri chitakeire kibesa kitoke mebuko y'abantu ngote bagaki aba minto asema ya health care ntubwato muchando monene kero ko uchikoenda nyagitari kokoende nyagitari no Gesima nambe yemo gotebunga gendo rete gitaburi kerwe namba ya kabere gokorikerwa kwa megotebunga genda muinari ekonolete riogo dirire korekane dikare ase chemistry naende gogwike chemistry gwatebunga gendo gore sindani okobeteru riogo gaki bono nyagitari gasya nyagitari nereri tugore gitabu tugore riogo tugore sindani yokobeterwa bono ngasikiyo twetubwati ebintu bitorora bakurumi bali bagosarie ebintu byeito egera abantu baito babanyare gokonyeka nase chisukuru otogosaba abana baito bakonywe ekiagera buna chense mu parcel gokonyora omuchando oro monene chinse mu chire kwe ngoba etuchifomu che parcel botuko mambi abantu bamekobeku Gesima garia bana mirira kurumambi paka noene fomu yabora ebintu bibibe wasi ekere chipaseri chikorwewa chimanywe ese chikoru kero monto bwato mwene sukuru anyore efomu ye parcel nera anyore bese yakonya abandi mbaroro bakwe uchi parcel konyoro monto abwata chibese chinyinge na indo oakirwe simyo uchi parcel yotiga abantu bachande gitumna chintakana abana chintakana batakeire gokonywa kwanyora abantu basoire gotwara bokongu ese ngincho abantu bako bapayas tigatobe open tokonye kenyoro geito tokonya abantu baito tokonya abana baita bamura tokonya abana baita banyaruka tokonya abangina baminto tokonye nabagaka noena abagaka bali abagotu nate batega kikuru muchakano. Asante sana mheshimiwa Sese. Asante sana ndaite tokore iga omogaka oyo monte getega iganyare ko bakagoru vote of thanks kwa niaba yaba tegereri aba bachaga iga bonsipi mugaka karibu sana. Vote of thanks all. Okay. Mbiyabona seribaga esa marieta ankuru kuchonira sugu wairire buyago chiaria beka likondo buyo mwaka esa marieta ankuru kuchonira sugu no yo monayo korunya Kongo sabrokesieni Gesima ward ya ntarachi kogenda vote of thanks igo ntekete kogende seconding aki Gesima ward igebwate chirokesieni sana kia sabrokesieni chiroteni kibese chekero chigocha kurunyamira bali barengo aino mbabwate committee ekorukoruo every location no sub location chibatebie mechandere koruchi sub location gose chi location egera magendera nata gitegocha chi chinsemo chionsi
aba bono muguchi kuboria na ino nao mugucha kuba motebe ng'a Gesima ward mutige chinsemo chinde kigera chibese chiri chia muino igo chigwente gokora amagenderero Gesima yonsi engime bwate chiro kesi ne chionsi ne isabrokesin ekiagera ng'a kiora akorumanye ebirame ekibitagete onye tubwatie committee asekere magekorete ki kere ng'a kiora akoro tware amagendero yechisemi ayekuratigeri ng'a kiora akoro manye chisemi onye tubwati monto tenete chisemi kurukiro kesi ni chionsi igo bali mogo chio amage chibese mura ewe mex kwangu ikachire chinsemo chionsi chisabrokesi ni chionsi chi word ya Gesima. And finally another window vote of thanks tikanga appreciate omusimi wito yoregeti n'abageni mwakire bonsi n'aba abantu baitu be studio bacha kurwa ufuna emirimo mwakorire emiya nabonta gite ku appreciate ntebe ng'a inche muna nakine emyaka etari meke ginte kinkia na gocha wodi yaita gite konye utoko ujire ndi kuru Nairobi kuru bosongo urugisimu gose bana baminto tuatware the opportunity na into to koigweka kuru radio sei to ga Gesima aitari amangana maya Moses niwe abamwa bangita amangana aya abaraya muna mwachire kuru getue kigito kyo botangasachi na inumbi yamono mwachite out of 17 abarai baitu muroje marenga bacha bone igo ntagete goteba na mangana mayanga mbiya muna so kuiwera omurai ogateba ngana chigo tokorera magenderero nyeta kuiwera igagucha kuiwera kero ingekiria karo ntogateba ngambiya muna so kuiwera mwacha igamwekeya mwacha gukwana na intu abasinini mbiyamo no museseni we inwe abarayi museseni. Asante sana ndagete ndangeri omonyene resort yeye Mr. Ngwenyi Asare achego chanyara ko bakago address abantu gaiga manyana resort Mr. Ngwenyi andonsi asore ande ndagete ko sabari baga aso mweshimiwa yomo gaiga ontomerete message asengencho anyorete umuruyo yanyorete umubasokano totegerane omweshimiwa yes omweshimiwa okorokunga ere makana totegerane okay makana natoma nasabaribaga right omo manyene resort tafadhali okay abana baminto abana baminto abanene n'abake n'abakwanire boirire buya asamarieta nkoroku William Omanyi nonde iga on behalf yuwo mwenyene iga Mr. Charles Angwenyi tarenge konyara attend though amekuwa hapa for some time asanara arangeru mukutana akeigo osoka lakini no arenga iga nate appreciate ase inubwensi muachira aino mwabu atamangana ino mwagwene ntokora lakini mwaroro mukutano oyo no monene mwanyara goika and on behalf of the club na appreciate it. Okay Como te gerere? Inu mwensi more welcome diga. Despite kero monta sakaru. Nanchena te gerero mukutano oyo. Egento kia sodangwe gutole. Egento kia tigarane kemo. Abana ambaro chintakana. Watarama nye kubagwendo kora.
abaheshimiwa banko basaba kero umuntu mete na mete kura ya sako ibeka gochi narenge ko basaba abaheshimiwa aba morora abana abachintakana mostly abande nabo to weshughulikie ras to konyara lakini abaheshimiwa barore chintakana egento kyomwelio omolembe n'omuya abana baminto tubikanamo tutwara omolembe aye nabora abo omweshimiwa bw'omonto gete oyonda abo omweshimiwa bw'omonto onde tobamo chikule ekito chikole n'omulembe Nyasaye nabago tokonya korwabo. Nimeshukuru. Asante sana management ya resort. Bono nigo togo koraiga ngokora tore nigo ndagete korwa enchira togo soka enchira togo chigo soka nigo togo chaga korwa ari bari gesieri basoke isiko twensi pikorwa bari to isaranse teto soke isiko agara to tigare n'abeshimiwa gaiga bari mwache n'abeshimiwa nabo boko baganya bochisiko garia kare twakorere nabarabo tumanye kunyara koba moko umerana nabarabo isiko garia ande ngwane iga intwariganetie abantu bonsi bakorigiye kerego kyobo MCA ase ward ya Gesima kero monton twa kerete simi kero monton twa temete ko morike ube beri kwane kinga nko bayikerare go kero monton abwate information yeye akiri moroche bari bakorere ndo kieke bari bachire so libageri tekomoa omoteneri we radio anyare ko ba kakuba kwanera nekera togo chigokora lakini nabonda ite wa appreciate bari twabwateranire na barabwo batwarenge na Samuel Mose nabo igo ani barongo bajiko bakwani Joseph Bwoge Ashley Muranga yora sense moyichi machine magaria njenko kwa Zakari Mayeka igo ngokoretero mu rubiri bwogera go cyakirense yemo yamargo bakira lituko go ikari tuko lya ramisi wikakinsa isana mo cyabo tuko nabo yuko sense mo ya studio ndahita appreciate Franco kuyo oyo bakubwatirana na Levis Obwoge rikwane kinga mangana yanko ba ukirara yemase yemo mwancho motegerari imarago beiga yabona nabari mwensi pimwakarigere iriye gwetera somo tandao Vuna TV sensemo ya YouTube bari mwagabwatiriye ase website yazito at www.radiovuna.co.ke iwanta ite ko bakirambuye mono sana singencho yo kwenekia umoroberi yo ikiranire to our leaders asante sana singencho nga moro kirioborai gwetera ase okwancha moche kwa abantu bagesima ekirimo bwate abantu bagesima asante sana asengencho moro kiri amasikani go chagaiga nakwene kinga umoroberi oyo ochire buya ngora tigange amdiri bagara nyara ko bagakuba kwani karibu sana. Asante sana Zakari Mayeka ntaite kuiraneria ekuruengima ya Radio Vuna ngambi ya mono. Thank you very much. Ntaite goteba asenchera ya bene aseriogeri goika Ministry of Information and Technology and Communication Authority of Kenya, uchiase council, Media Council of Kenya, uchiase abarai imeye county commander na banda bange pa enakiringa twanyori robolindi boisaine na gutuka senseme ya Gesima ward inyuranga omuroberi oyo igore sponsored na courtesy of Radio Vuna, toenanete chinse chiga asembeo imanyete nga bange baitonto manyete ne chiringire nga togwa kanirembeo na onye tumanyete echigo vary from one to another. This is a lot of respect tosigetabarai na andege ntokiama na mono monto tosigete naye onye tari ayo ntegererete tware koreta murayo yoga andege ntontagete nimanyete it is a predetermined ngo murai no akorwe saba baikaransete ose bari bakuburi bonsi egentekemo sika omwakie kura we work so hard egero omwakie kura oyo anyare kugoikera tukobeke bipindi asembeo tugukorangeria omurayi asembeo twakorikera mauko twakorakere simi watolimerie simi watokania watobeka busy
lakini we have a responsibility kuchesomo tegererio yoito. We will not give up. Onye omorai kugochigo fail manyanga bunere media house twaisabire togoteba ntu akoete libaga andi amagokaito gosemirangu yeito ya radio Vuna nigoire onye kwanyorire ngaibagiri ndisaini igari Galilaya mwembe on your way to Kisii University radio Vuna no igotuka gari knock on my door karansa nainche tugambe I will surely give you time on air nimanyete omurai honorable Magare that is the one name. Yes, ochire oikaransire twakwanire asobisi okoriro moroberio we vijana asobisi ya radio Vuna na korwese studio. We were talinga na tebanga ne the rest of you mubwate opportunity yogo ikase radio ito na koena nesera. We still have how many days to go? 11 days. Okay. Kero yomo nabwate libaga egento kende ndaite goteba niga omorembe no yibwe ngenjo ase miaka ya elire twanyorira mangana ndatari gotogoki abarai babeire bagotutumia bobi egekogera twaretire libagiri lya bene for the first time in Nyamira County onye radio nde yanya gokora iga mototebie igo ndete iyo igo radio Vuna na ande tutagete gotebio murai oregeti oyu gochi nima yetenga na barai akoirana na ande nima yetenga mochoro yonde ande amba barai mbachiche na baba gwane tabatokore gento gekorokunga part at the back atotebinga asante sana asokore to burabu Gesima yaito na ande onyaga koira let it be normal nga every quarter arangerie radio station arangerie media house akore gento gekorokana ki gekorokunga public participation egero onya komake liwe register ngwa tebete ngwarenga segete tugakobori nande tokoreti. Lastly, as a station mbono tukunya kubokerera amaganye ito Vuna station no kubwaterana abantu baito banyoro goseme gwokuya abantu baito banyore information yerengiye gochesa matabo abana baito bakinyine na moral stretching yegere society a change, and that is what we are looking at. Leaders abana kwa na riri ga igabosyo mbabwato kuganyo kuna barabwo na yebuno ikaranse tabuo no renge to yomo na rorochenga na ikirani ukugani kwane igokero gochigotene no akekureri manya you are exercising your constitutional right togorwa elinde ochikorete buraburu bo kamambi biye igaichuni genda gari yake kura yao ira na mwao sabanya sae elinde nse itenyare gosuka gochimotwe as radio Vuna ochakeromo executive office oito gochobisiane ochiese head of radio, head of news department tutaita gote abangambi yamono nyasae abasesenie naende moto ebiasara usenaki to ebiasara elinde tunyare konyora na intuli bagari ogo ikaga na kugenda guchie sande buna abande bagokora ntwe tokokora mangana ye kanisa we do a dinioka na kubaletera mangana yasi igoto gotenganisha siasa no Kristo ekiagera mu Kristo yo nero gokora ki ukoreta ubara na ibukwe gotebanga tosika barai baite kiagere bachorire nango nyasaye to basabere elietalia nenkoro kujono goi ndo mo managing director station ya radio Vuna. Thank you very much na ndi nyasaye abasesenie una tuika goteba tikato akera barai baite chinkobi to bakere regardless ekiagera baremereri criticism yacha baremereri kero mwanga mutagetyo nyare bakwane baremereri onanga nabo murai atene na koreki ekana sokera kini garemereri na barabu barai ni maete ntagete batene mbaba akira nkobi barai mbali ko bakira nkobi ndaite batene in respect so to salute ria bando baito. Thank you yes thank you buna atweka goteba e group eliere ya magega etogo chaka gosoka. Oh okay sorry good evening lumantara sabatin kara introduce nange chenkoro ku Ezekiel Nyakundi
kuru Gesima ward na inche gento ndabate kama nyumantrasa ba kire gento ikatube kama sawo motu ando murai nyasa go chora ostari bo tari nyasa go chora barai oh it's okay bona gento ndabate ineke buna abantu abaraya bonse buna mwa barorega murai to go chora noyo matari bo tari ha mo ga to go chora bono tusabira umurai yoito uri to go chora mo maitio murai bono tusabiran manye simwajue yes, thank you so much mbiyamole nani turakwana niga entore mereti mbiyamona sana soko baiga ase resort ya Riverside asinseme chiga chia mosobeti yes ndete tukora leta walitu walingena mbwa soko bwatira na ase Vuna TV ase mitamo na bande ase ukorera nira ase tukubala nchengoro kwa Samuel Mose radio Vuna kikote to tutarera ligalila ya mwembe ikoro tutale onyo kobwate kendi gose koboria no gotonyora yes ntwane ngamo na cameraman akoro kwa Joseph Oboge kara kwa ni abantu baramanya momoro to my mic yes bata iro kwane tiga kwane na ande no mwatu wa maega ali momoro chali na ya amaji na bakwani mbia mure yetelea nengoro kwa Joseph Oboge na ongoto karia radio Vuna pero boline menge ngokora muna mwarorere nona atine nega ikuruto gachagete lakini bali to kumbera na se ebiti no togoto karia se ebiti magana maye no togoto karia igo motegerere radio Vuna 102.0 FM Strike ningo. Get matagete. Mopira aqui. Oyo no mopira. Oyo no mopira bori. Eti muere vos ya. Eti muere vos ya timu keko gosolinero. Bas, omopiro oyo tiganchembo tangasera li tukolinde karto gocho chagaiga. Na bakwani rimbu ya more. Mogo nkora na igarende gose mwaro sire. Marenga ba maete. Mwana ko iguri ogeli. Nchenkoro kwanu barongo. Madam Papechwa, Madam Wekerisia, omwana pape. Kubaretero morobere Wekerisia Jumapili saa 9 mpaka saa 1. Alafu Monday to Friday to Saturday ninchende desk ya news saa 5 mpaka saa 10 kila rituko nchengo basomera news aya alafu na ndege ntokende ntete ko batebi people mbarororo aya aya ege ntontete ko batebiga narolira abantu abange nabasae we are ambassadors of peace no etwachagaiga etwacha twabaraya babaitoribaga beoni keromonto mwaigure alafu rende kurambura ne yao nande lasma keromonta akekura no eninche bakanche mboke ndubosongo ngiche nyamira ngakekura maeko genderera nega it is our right taribo igobono we pray for our leaders asante sana asogocha esengenchonga this is a great respect no enintu na intuntu abasika emero berine menge tware gocha gokora lakini twacha boge tutu ntochieti bosa maro ntochieti ande taribo may God bless you so much nande ntoirane our leaders may God bless you again totogo teba amani tusibleed ndio wa lead sindio alafu
May God bless you, and I say, may the best win. God bless you. Asante. Buna mweigure abantu bakora gasi Radio Vuna na abana baitonka. Ntoki ananda abange na abaga na abanyamiraga. Na si ajabu chakonyora abande nebe ward yeye. Igabarai. Murigereri biya. We are looking forward to equip and empower as a station. Tigato sabe? Elito soke tafadhali to sabe. Let's pray. Hey. Totagarrane to sabe gaki. To sabe. Let's pray. Almighty Father in heaven, we thank you for the great care taken for us, Father. Father, we thank you for the gift of life, Father. Prayers translated in Jesus' name. Amen. Thank you. Thank you. Bali mage ga tafadhali tosoke iga liende tonyago soka. Asante for participating. Thank you. Thank you for participating. Aya namangana maya asenjera yuwekiran kurwa chinko